dalam kubon syurga. Tameulakée banmandum nyang ka troh keunoe, terutama nyang sakét, tameulakée beuseuhat bak Allah. Nyang ka seuhat, tameulakée beumeutamah seuhat aju-aju. Nyang tumbon, beutumbon aju-aju. Nyang pijuet, beupijuet aju-aju. Oh, pane meunan. Nyang pijuet beumeutamah tumbon. Nyang tumbon ka jeuet lagée nyan. Bék. Dan tameulakée bak Allah nyang ka troh keunoe mandum-mandum. Nyang gadom na lakoe di ureuëng inong, tameulakée beuna lakoe geuwoe inoe. Amin neukheun hai. Nyang ka na lakoe, tameulakée beuna saboh teuk. Bék ma, hanjeuet geutanyoe ureuëng inong. Dan tameulakée bak Allah geutanyoe mandum ka meusapat lam kubon syurga nyoe beuseulamat iman watée tawoe bak Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Gabuk that lagoe nyan, hana deungoe lé nyan. Halo. Halo. Hai. Halo, halo. Hai, hai. Boh até gadang. Erem. Nyang ka mantap, nyang ka nyambung. Sigohlom panyang lebar ilée lôn peugah, mak. Na lôn ba amplop keupada aneuëk-aneuëk geutanyoe sidroe inong sidroe agam. Nyang hana gabuk-gabuk eunteuk lôn eu sidroe aneuëk miet inong, nyang aneuëk miet mantong, dan sidroe aneuëk miet agam. Na seudeukah i dalam nyoe 200 ribée saboh amplop. Dua boh amplop padub? 400 ribée lôn niet beutroh seudeukah keu ureuëng syik lôn, Allahummaghfir lahu. Nyoe dua droe ureuëng, sidroe inong, sidroe agam. Teungku jai that agam. Nyang tuha. Peue nyang tuha? Nyang tuha neudeungoe mantong tu. Teungku jai that agam 200 ribée nyan. Saboh-saboh amplop. Hana masalah, ilôn geubi laén labi nyoe. Teukeudi hana geubi, hana masalah. Malông preh sagai. Nyoe ka rugoe lôn malam nyoe 400 ribée bi nyoe. Nyoe neugantoe laén droeneuh. Nyoe sidroe inong, sidroe a. Nyang gabuk hana lôn hôi, nyoe lôn pantô sira lôn peugah haba, ya, nyang hana gabuk sidroe aneuëk miet, nyang jak beuet inoe jeuet, nyang kon pih jeuet. Sang inoe jak beuet mandum bi? Inoe mandum. Hai nyak, nyoe ka mangat that mita péng 200 ribée. Yah geutanyoe hai teumeung tho kolor geuh. Nyan ban hék bak mita péng. Tanyoe taék keunoe sagai, ya, ka meurumpok péng 200 ribée. Saboh amplop. Dua boh amplop, 400 ribée. Ka mak woe lom bak thot. Nikmat sehat nyoe rayeuk that geubi lé Allah. Ladôm tatanyong bak Kak Ni. Hai Kak Ni. Na Kak Ni nyoe? Apa lé ureuëng nyoe han teumeung treun droe pun. Oke, meuah Kak Ni, beuh. Nyoe kon Kak Ni inoe, Kak Ni langét idéh. Itu em prét-prét. Geutanyong lé Kak Nabon, "Hai Ni, ya?" Oh, na Nabon inoe. Cukôp meujameun gampông gurée na. Nyoe lakée meuah samaran. Pakon hana kajak dakwah, hai kah? Hana sehat lôn. Makanya meunyoe hana sehat di malam nyoe, mak, Abu han troh dikeunoe. Nyoe troh keunoe deungon izin Allah. Ladôm sehat geuh. Ha, tapi sakét. Hai mak eh. Pakon hana tajak dakwah u Glam? Cukôp lagak dakwah, teungku-teungku peugah haba kôb mantong geuh. Ayo keu contoh mantong. Hana cara ai droe ku, pruet hana paih sagai mangen, siat ai teubiet geuntot. Memang ngon geuntot taduek lam kawan meunyoe geutanyoe mangen pruet han cocok, meuganggu gob, ka nyoe mak kan? Nyoe. Karena geuntot nyoe jih geubagi lhèe. Nyang peurtama geuntot reman, nyang keudua geuntot malèe, nyang keulhèe geuntot sulet. Lhèe macam geuntot jih. Teungku, kiban geuntot reman? Geuntot reman biasa iduek kan bak ureueng tumbon. Biasa. Nyang hai tinggai-tinggai geuduek-duek, prak gitu. Nyoe lakèe meu'ah ureueng tumbon, kalau hina ureueng tumbon, nyoe contoh mantong. Keubiasaan nyan geuntot reman nyan ijih hana mubèe jih, tatoh raya that teutap mubèe. Nyan hikmah geuntot reman. Na geuntot-geuntot sulet, mak. Ho neuh. Na neuturi geuntot sulet? Geuntot sulet meunyoe taduek lam kawan ramé lagèe nyoe, itoh watèe teubiet kheun, ha? Lagèe nyoe ramé peuet ipeugah. Nyan bèe ka oke lah, mantap bacut. Nyang leubeh parah geuntot malèe. Nyoe abu geuntot malèe biasa iduek bak ureueng inong, mak, keu mah. Nyan hai, ureueng inong keunoe kalon, mak. Nyoe contoh mantong nak bak gampông. Meunyoe geuntot malèe, ha geujak. Ha geujak. Geusunyueng di punggong keunoe. Si. Usagoe bintéh di ateueh geuntot. Pakon malèe geuh. Karena ureueng inong meunyoe bak geuntot malèe, hantom pernah lôn kalon ureueng inong geutoh geuntot geulakoe, buah lé ureueng. Hana ureueng inong lagèe nyan. Karena geuntot malèe khusus iduek bak ureueng inong. Nyang taneuk peugah, mak, ladôm hana seuhat geuh, ladôm sakét, ladôm halangan. Nyang ka troh keunoe geutanyoe malam nyoe, nyoe merupakan rahmat dan kasih sayang. Karena ureueng-ureueng sakét tu, mak, kan? Ha, pakon hana tajak bunoe ni sakét lôn. Kadang sakét ka meuploh thon inan, nyoe lôn peugah bacut, mak. Sakét geutanyoe nyoe amphon desya. Na nyang sakét rahmat, amphon desya, na nyang sakét laknat nyang keudua. Nyan, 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 hai, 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 hai. Soe po aneuk nyan? Bèk gabu-gabu. Nyoe telepon polisi nyoe. Duek beugöt nyan, oh. Ha, hayu nyang polisi, jak polisi nyoe. Ha, gede-gede di komen. Sakét nyoe na nyang sakét rahmat, nyoe mantong lam mukadimah nyoe. Nyoe ka lam laén nyoe. Sakét rahmat geupeuamphon desya geutanyoe. Meunyoe sakét laknat meupèp-pèp keupada Allah. Watèe geubri sakét, mensyukuri, sabar di ateueh sakét, nyan meurupakan sakét nyan geupeuamphon desya lé Allah. Nyang keudua, sakét laknat. Geutanyoe sakét geubri lé Allah, tapi taseumbahyang hana tem. Nyan sakét nyang geutanyoe geubri uroe nyoe lé Allah takeubah seumayang, nyan meurupakan laknat bak Allah, kon kasih sayang Allah. Karena tinggai seumbahyang desya eunteuk tapeugah keudeh lam ceuramah bah seumayang. Makanya geutanyoe uroe nyoe nyang ka sakét geubri lé Allah, meuploh thon sakét geubri lé Allah, tajak mubat bak nyang syariah. Bak nyang geuyue lé Allah, geuyue lé Rasulullah, hanjeuet mubat-mubat geutanyoe jak bak. Biasa mak sakét ho neujak? Bak dukon. Bak dukon ngon bak rumoh sakét dua macam. Meunyoe sakét dipeukeunong, tajak bak dukon. Meunyoe sakét medis, tajak rumoh sakét. Ladôm ureueng kheun meunyoe teungku dukon sakét donya. Watèe troh geutanyoe keunan, nyan nikah sakét donya. Nyan payah takheun bak dukon, alah hai dukon bangai. Mana mungken sakét di akhirat memang udép lam donya. Makanya han geubi mubat bak dukon, mak. Abu lôn lakèe meu'ah, han geubi mubat bak dukon. Ayah, han geubi jak mubat bak dukon, pakon han geutueng seumbahyang 40 uroe, 40 malam. Ureueng sakét jak bak dukon, han geutueng seumbahyang 40 uroe, 40 malam. Na brat, mak? Na brat? Oh, watèe sakét jak lom bak awai singoh. Karena han meuteumong plueng tanyoe jak bak dukon. Man teungku teuh nyang geukheun dukon, lôn peuturi dukon malam nyoe. Nyoe meunyoe na lam kawan teungoh lôn peugah haba, watèe lôn peugah bah dukon geubeudôh, nyan nyang beudôh nyan dukon. Meunyoe geubeudôh teungoh lôn dakwah jinoe, neu-eu aju neusurat, "Eh, dukon ka geujak woe." Setuju? Hana tadi sang dukon mandum meunoe. Nyang beudoh-beudoh teungoh lôn dakwah, meunyoe ureuëng agam berarti nan teungku du. Meunyoe ureuëng inong peurumoh du. Meunyoe aneuëk inong beudoh, aneuëk inong du. Ha, kameuri nyang beudoh-beudoh ateueh sigala abéh dakwah nyan dukon. Lôn peugah mak bacut dukon, pakon lôn peugah bah dukon, nyoe cukôp brat desya abu geutanyoe mubat bak dukon. Peundakwah laén bèk nyang kalon-kalon hai tijeuet peugah bah dukon, yo ipeukeunong, nyoe bukon? Ipeukeunong, ipruh ipeugah. Ikèe hana yo keu malam nyoe. Sabab ramé teuh. Teukeudi pruh rubah keunoe kana ureuëng droe, nyang bèk pruh meulikot, meunyoe pruh jinoe. Inan duek dukon pruh anti lumé, nyan kutem. Nyang bèk idéh-idéh bak sagoe bak u, dek kayak pruh, nyan bèk, nyan curang ikheun nyan. Meunyoe na dukon malam nyoe, meunyoe teupèh lôn lakèe meu'ah, meunyoe neujak tes ileumèe inoe, keunoe jak. Ilôn meunyoe inoe siap, beuinoe. Beuinoe keu lôn. Sabab ramé taturi dukon, tacok tapasoe lam umpang ayong deuh. Ka, lôn peuturi dukon, han geubi jak bak dukon. Soe peugah? Rasulullah dalam hadis sahih. "Man ata arrafan fasa'alahu an syai'in." Barang siapa yang mendatangi paranormal, dukun, ataupun ureuëng eu kutika, dua macam ji dukon nyan. Eu kutika saboh gada-gada Honda, nyang keudua peuubat ureuëng. Nyan, "Man ata arrafan fasa'alahu an syai'in lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman." Han geutueng seumbahyang lé Allah 40 uroe, 40 malam, ureuëng jak mubat bak, meunyoe kureueng neuyakin, eunteuk lheueh dakwah, neutanyong bak Abi, kiban huköm jak mubat bak dukon. 40 uroe, 40 malam geutanyoe tajak mubat bak dukon, han geutueng seumbahyang. Rugoe geutanyoe ibadah bak Allah, rugoe geutanyoe tapuasa, rugoe geutanyoe tajak haji, ibadah han geutueng lé Allah apabila geutanyoe mantong tamubat bak dukon. Keunoe kalon na peuleumah dukon, contoh dukon. Nyan meunyoe na gampông nyoe dukon, nyan bèk neujak lé. Nah, deungoe. Salah saboh dukon watèe tajak mubat geutanyoe bak dukon, ipeugah kaôi. Na peue hana kaôi nyan? Kaôi na lam kitab. Teutapi meunyoe geutanyoe hana tameukaôi, troh bak teungku dukon, ipeugah kaôi saboh kaméng kunèng. Beukunèng mata-mata. Beukunèng ék-ék imita lé dukon. Pat takub kaméng kunèng ék? Biasa kaméng itam, itam ék. Mungken na kaméng kunèng ék, payah tajak keudéh keudè Matang, tabloe cèt semprot, tasemprot. Nyan na kunèng ék kaméng. Nyan meunyoe geutanyoe mak hana tameukaôi, droeneuh abu hana neumeukaôi, teutapi watèe tajak bak dukon ipeugah kaôi, nyoe meurupakan dukon. Teukeudi tajak lom bak ureuëng nyan, lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman. Han geutueng seumbahyang 40 uroe, 40 ma. Na brat? Na brat mak? Ha, lagèe lôn peugah, jak lom meunyoe brat. Nyoe keuh nyoe peunteng tajak beuet geutanyoe. Beumeuri ureuëng mubat, nyoe lôn lakèe meu'ah, kon mandum ureuëng mubat dukon. Salah saboh dukon, meunyoe geutanyoe hana tameukaôi, troh bak dukon, ipeugah kaôi, nyan bèk jak lé. Meunyoe teukeudi neujak, droeneuh hana yum ibadah bak Allah. Sigoe neujak, 40 uroe han geutueng seumbahyang. Ingat Abu Surah, gunci surah. Toh lom dukon. Watèe isi kaméng kan, dua droe aneuk buah. Droe sidroe, aneuk buah sidroe dua. Nyan lam kamba, ka na saboh kamba na. Nyan kamba nyan han jeuet tamong-tamong ureuëng laén. Han jeuet tamong-tamong ureuëng laén, meunyoe teungoh magun han jeuet lingkeue-lingkeue kayèe, han sah kaôi beurah. Han geubi lingkeue nyan, nyan han jeuet tamong-tamong keunan han sah kaôi enteuk. Nyan kayèe nyan magun han jeuet lingkeue-lingkeue, hana geupeugöt hai dukon bangai lagèe nyan lam kitab. Hana geupeugöt huköm han jeuet lingkeue-lingkeue kayèe. Adak tapeugah han jeuet lingkeue untuk sebagai adab laén bacut nyoe han sah kaôi. Meunyoe geutanyoe meukaôi, wajéb peuleueh keudroe teuh. Nyoe lakèe meu'ah leubeh-leubeh ma bidan jameun, ureuëng nyang melahirkan aneuk gob. Geukheun lé ma bidan, nyan di gata meunyoe lahé aneuk inong harôh mita saboh manok itam. Jimita manok itam. Peue tujuan? Hak dapu geupeugah. Ka nyoe mak kan? Hai serius dak ke? Nyoe mak. Meunyoe tajak bak ma bidan jameun hak dapu geulakèe saboh manok itam. Nyan ma bidan meubidan deungon Iblih. Geuyue peuleueh bak geutanyoe. Gobnyan nyang meubidan bak geutanyoe geuyue peuleueh, sama dengan brat geutanyoe, ka oi nyan sama dengan hai mat. Nya, mak bidan jameun, keunan teuk geucok manok geupeuduek watèe tapeusi nyan pajoh bu sama-sama ngon mak bidan. Alah hai mak bidan, neutaubat keupada Allah. Han geutueng seumayang nyan. Droeneuh han geutueng taubat, droeneuh nyang peulaku mak han geutueng seumayang 40 uroe, 40 malam. Nyan mak bidan jameun geukheun. Ya, hana istilah hak dapu, hai mak hak dapu kompor, beulangong, nyan hak dapu geuh. Makanya, nyan surah-surah lagèe nyan jinoe ka jeuet keubah, karena nyan jeuet keu han geutueng seumayang geutanyoe. Nyoe lakèe meu'ah meunyoe na teungku dukon lam kawan. Meunyoe neubeudôh kutunyok aju teuk, nyan pasti dukon meunyoe keunoe hai geudeungoe lé. Ha, bèk neubeudôh-beudôh. Rot mak bidan jameun bèk neubeudôh-beudôh. Makanya nyoe huköm garis besar ilèe. Dan tajak eu kutika geutanyoe gadôh honda, di watèe gadôh honda ho tajak bak dukon. Neukalon siat honda lôn ho ka iba plueng. Oh, keudeh ucot bada ka iba plueng keudeh. Tajak ucot bada katan, keunong peungeuet, pèng habéh geutanyoe keunong peungeuet bak jin. Ho sit tajak eu kutika, geujak meudoa bak dayah, geujak yue beuet Yasin-Yasin. U kutika nyoe hana surah bak dukon, geupeugah lé Allah dalam surat An-Namlu ayat 65, "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ard ghaiba illallah." Katakan olehmu, wahai Muhammad, tidak ada yang mengetahui perkara gaib yang na di langit dan di bumoe kecuali Allah. Troh bak dukon ka jiteupeue. Makanya surah jak bak dukon, jak eu kutika, jak mubat, abu, mak, bèk neujak lé, han geutueng seumayang 40 uroe, 40 malam. Woe lom bak sot bunoe. Karena geutanyoe meunyoe teukeudi sakét teuh, teukeudi hana seuhat geubri lé Allah. Nya, mubat jak bak-bak nyang geuyue dalam agama, nyang bèk neujak, meunyoe ka jipeugah ka oi, nyan tinggalkan jak ho laén. Dan seulawat bernadakan salam. Saban saré sabé-sabé geutanyoe meudoa keupada Baginda Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keupada asoe rumoh Nabi, sahabat Nabi seukalian. Tameulakèe bak Allah meubeureukat seulaweuet nyang geutanyoe baca, beuneupeutroh keupada Rasulullah dan beuneubi syafaah keu geutanyoe banmandum. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mari saban-saban tameuseulaweuet meusaboh pucôk mantong supaya mangat meurumpok rahmat dan kasih sayang Allah dan meurumpok syafaah bak Rasulullah. Salatullah, salamullah, ala Taha. Ala Yasin. Nya, ka jih nyan. Pantas lé geutanyoe tameuseulaweuet keu Rasulullah, karena Rasulullah manusia nyang paleng sempurna lam donya nyoe adalah Rasulullah. Hana donya nyoe, hana syurga, hana nuraka meunyoe hana Rasulullah. Geupeugah dalam hadis kudusi, "Khalaqtu asya'a li ajlika." Aku ciptakan sesuatu ini, wahai Muhammad, karena engkau. "Wa khalaqtuka li ajli," dan aku ciptakan engkau karena zatku, kata Allah. Pantas dan wajar lé geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi dan tameukhanduri maulud. Cukup gét mak akhlak Nabi. Lam saboh riwayat, dua droe peumuda ikheun lé Abu Jahai, "Hai awak kah mandum-mandum aneuk buah lôn, barang siapa nyang ék ipuwoe Muhammad di hadapan lôn, keupalanya akan meurumpok 100 boh unta." Sehingga jitunyok jaroe dua droe peumuda, "Lôn siap uroe nyoe. Lôn siap lôn puwoe dua droe ulée Muhammad di hadapan gata, deungon syarat kabi 100 boh unta." Jibeudôh dua droe aneuk muda, jak seutôt Muhammad. Sedangkan Muhammad lé peumuda nyan hana ituri. Hana ituri mak Muhammad. Nyang na ideungoe-deungoe nan Muhammad, akhlak ilagak, wajah itari, tapi di peumuda nyang dua droe Yahudi nyan hana ituri Muhammad. Ibeudôh ijak jak seutôt Muhammad. Iék kuda. Sehingga bak iseutôt-seutôt ka seupôt uroe. Oke, maaf, maaf, bacut. Tu'um bacut nah. Bèk neuhieng hai. Roh lampu ateueh ulèe. Nya lagèe nyoe ka geuhi bacut ka? Ka hi muda lom ka? Ilôn maka watèe lôn eu nyoe peulami nyoe persis tinggai ku lagèe pesta janda. Memang sungguh luar biasa nyoe kekompakan pemuda nyoe, kon persis lagèe peulami pesta janda nyoe. Meunyoe pesta perawan beuna lagèe nyoe droen. Adak neueu lagèe nyoe tapi ilôn kon duda nyoe, ka lheueh keuluwarga. Nyoe ka lhèe boh aneuk-aneuk lagèe nyoe bi. Teungku gab that adak gab ngon peurumoh droe hai. Ka ngon peurumoh gob. Ka mak walau mazhab bunoe. Dua droe pemuda jak sitat Muhammad. Sehingga watèe meuwét-wét nan di hadapan rumoh Muhammad karena ka seupôt, geuteubietlah Rasulullah. Sedangkan pemuda nyan hana ituri. Watèe kalon-kalon icukeh ngon, "Hai, ipat na pemuda, ci ka tanyong." Sehingga beudôh pemuda nyan tanyong, "Halo," hana bi saleuem karena Yahudi. "Lôn neuk teumanyong bacut. Pat beurada rumoh Muhammad? Peue na taturi lé gata rumoh Muhammad dan pat Muhammad jinoe?" Geukheun lé Rasulullah, nyang itanyong nyan bak Rasulullah, cuma hai teupeue sagai, nyang bahwa nyan Muhammad, meubreng-breng sagai. Ka keuh geukheun lé Rasulullah, "Wahai pemuda hai, meunyoe meunan nyoe uroe ka seupôt, tapiôh ilèe, tapiôh ilèe i rumoh, ateueh tasitat lom." Sehingga tamonglah dua droe pemuda dalam rumoh Rasulullah. Watèe troh pemuda dalam rumoh Rasulullah, geukheun lé Rasulullah bak Fatimah, "Aneuk, beuet ie na jamé." Gèt ayah. Sehingga geubeuet ie lé Siti Fatimah. Rasulullah ka lheueh neusét bak Siti Fatimah, "Wahai aneuk, meunyoe na makanan ateueh, ba ma makanan." Oh, hana masalah, na jak u mon ma. Ya. Bèk dikheun-kheun dukon, kan dukon kok ya. Aneh peurumoh dukon, cukup brok idroe, idroe hana peukheun na. Geujak WC siat, teugok lom. Meunyoe dukon keudeh keu jak adu, keudeh likot, nyan baru. Ka. Bèk neukheun-kheun, latih neuh mantong, latih. Buet malèe gob keu galak neuh. Ka mak, ét na ka nyoe, ét bi makanan. Sehingga lheueh ipajoh ijép ie, ipajoh makanan, ternyata jeuem ka poh 7 seupôt. Ka meugreb. Ilakèe idin lé Yahudi nyan, "Wahai pemuda, teurimong geunaséh, ka lheueh tabi ie, ka lheueh tabi makanan. Meunyoe meunan, kamoe lakèe idin." Geukheun lé Rasulullah, "Wahai pemuda hai, nyoe ka seupôt ka meugreb. Bèk lé tajak, karena uteuen luwah dan seusat inan, na hantu-hantu inan bak barat ueh eunteuk. Taéh inoe mantong," geukheun lé Rasulullah. Sehingga éhlah pemuda bak rumoh Rasulullah. Hai teupeue nyang bahwa nyang ineuk sitat lé jih ineuk koh takue adalah nyan nyang geukheun Rasulullah Muhammad. Ka keuh mak singkat cerita, teungoh malam jaga ngon sidroe. Watèe jaga ngon sidroe sakét ék. Ahai. Ai ka beudôh ilèe. Ikèe sakét ék ku. Hai, ikah ék-ék teungoh malam teungoh mangat gob teungeut. Kan kajak toh aju keudroe keu likot. Angku teujeuet. Ipeugah bunoe na hantu. Ya, ku ikèe. Hai, ya, keu lagèe keu agam kacok ata nyan katik kasèe keudeh. Apa dah hayu? Angku teujeuet, kajak peungeut siat. Ka keuh mak watèe-watèe nyan ikheun ka beudôh siat, hai kuteun lé, hai kuteun lé. Hai, ka baca mantra. Ipeurunoe mantra lé Yahudi nyan bak ngon nyang sakét ék. Iban mantra. Pak, pak, pong. Nyan meuri, nyan meuri na baca pak, pak, pong taroe buet. Nyan mantra Yahudi ipeurunoe bak ngon nyan. Pak, pak, pong, kiban lôn kheun, keunoe kalon. Ikalon lé ngon nyang sakét nyan. Pak, pak, pong, nyoe lusong, nyoe ulèe, nyoe punggong ipeugah. Man cukup paih lepai beungeut. Pakon ipeugah nyoe lusong, nyoe ulèe, nyoe punggong? Karena meunyoe tapeugah nyoe ulèe, ék teubiet rot punggong. Meunyoe tapeugah nyoe punggong, ék bunoe karab teubiet, ék keunoe lam ulèe, meusa ék lam geuduek. Hana jadèh teubiet. Amai aju ikheun. Meunan doa. Nyoe, Ibaca lah lé awak sakét ék bunoe, ék ka teubiet lah. Pak, pak, pong. Nyoe lusong, nyoe ulée, nyoe punggong. Pak, pak, pong, nyoe lusong, nyoe ulée, nyoe punggong. Beutajam ka kheun. Pak, pak, pong, nyoe lusong, nyoe ulée, nyoe punggong. Pak, pak, pong, nyoe lusong, nyoe ulée, nyoe punggong. Hai, hai, ék kutheun lé, hai patéh mantra. Ék ka troh bak terminal. Abuda yue udeulé. Bai meudawa-dawa hai deulé, teubiet lah ék cirét meuhambo lam tika. Pah! Meuhambo. Meuhambo ék lam tika mak. Watée meuhambo ék jikheun lé ngon ibunoe, ka paléh kah ka troh ék. Nyan hayo nyang tanggong jaweueb. Hai, cit kah kurang aja. Kalau kupeugah bunoe kurang pakat peungeut han katem peungeut. Ikheun lé ngon nyang beudôh laju, jak tho-tho pintoe, jak peugah. Jak peugah ka troh ék. Aku teujeuet. Hai kiban han ka teujeuet lé ka troh. Ikheun lé nyang troh ék bunoe, bunoe mantong jih kutho-tho pintoe kupeugah ka troh jeuet. Nek keuh. Kah nyang troh ka peugah kèe, kutho bak igoe keuneuk. Sehingga beudôh lah bandua. Watée beudôh bandua, tho-tho pintoe. Buka pintoe lé Rasulullah. Ikheun lé ngon, "Ka peugah laju. Aku teujeuet ikèe." "Kiban ka teujeuet lé ka troh?" "Aku teujeuet." "Ka peugah laju." Ai meuta-meuta dua. "Ka peugah laju, ha, ka peugah laju." Ikheun lé ngon, "Meunoe, meunoe, wahai pemuda, iji troh ék cirét." Apa jawaban daripada Rasulullah, Abu? Apa jawaban daripada Rasulullah, mak? Akhlak yang cukup mulia. Rasulullah neubeuet jaroe, "Lôn lakèe meu'ah, wahai pemuda." Nyoe ka leupie bacut, ka jeuet pakai bajèe, kemah lé apa? Iji meunoe cara dakwah, su bajèe, pakai bajèe. Ateueh dak su jakrong teuma. Hai peunuhi jakrong, nak pakai luwi lôn hai aneuk luwa. Lejing, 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 lejing. Kupikir ureueng pakai jakrong, ureueng pakai jakrong nak pakai luwi je, meuhambo nyang rhot jakrong dan bah honda, meuramah le tu. Nyoe teungku-teungku geutanyoe nyang pakai jakrong harôh pakai luwi. Udah tabah honda hadoh nyang teudadeueng di rumoh, deuh buku nyang na di watèe gob. Makanya wajéb pakai luwi ureueng jakrong. Ka, mak? Ék na ka nyoe? Ék na ka? Ah, nyang na tinggai teuke ék. Lheueh itoh ék Yahudi tersebut, ya, geulakèe meu'ah, "Wahai pemuda, lôn lakèe meu'ah. Jaroe 10 di ateueh ulèe, lheueh lôn bi makanan bunoe tuwoe lôn peuleumah WC likot." Nyang geukheun, nyan ban akhlak Rasulullah. Sehingga geubeudôh Rasulullah geujak peugleh kotoran Yahudi. Sehingga cat uroe singoh beungoh, ilakèe idin pemuda. Lheueh ilakèe idin, geukheun lé Rasulullah, "Gèt, ka na idin." Iwoe lah dua droe pemuda jak seutôt lom Muhammad. Ternyata troh bak teungoh rauh teuingat lé sidroe mak. Nyang sakét bunoe na teuingat na? Nya, nyang sakét ék nyan, nyan nyang teuingat. Hai kadang ilèe. Purana. Sang-sang nyang tatoh ék bunoe i rumoh nyan nyang geukheun Muhammad. Cit ka deungoe-deungoe nyang tadeungoe-deungoe, Muhammad nyoe akhlak cukup gèt, wajah cukup tari. Ka eu wajah cukup ganteng wajah. Watèe ta-eu dia silau, dah ék tapandang wajah jih. Nyan nyang geukheun Muhammad. Mangke bancara, ikèe uroe nyoe ikheun bak ngon Yahudi nyan, kujak keudeh kuwak tanyong nyan Muhammad. Meunyoe nyoe nyan Muhammad kutamong Islam. Mangke kiban, ikah hom keuh. Om nyang meunan tajak dua, ka beureh. Beudôh lah dua droe pemuda gisa lom bak rumoh Muhammad. Ternyata watèe gisa bak rumoh Muhammad geukalon lé Siti Fatimah. "Ayah, sang Yahudi jih ka gisa lom rumoh tanyoe, Ayah. Jak toh ék lom sang ayah eu. Han sép ngon itoh beuklam." Ka keuh singkat cerita, troh keunan ikheun lé Yahudi nyang sakét ék bunoe, nyang toh ék bunoe. "Hai pemuda, kutanyong bak kah." Nyoe karena Yahudi tanyong bak Muhammad ngon bahasa kah. "Ti tajaweueb peue nyang gata nyang nama Muhammad?" Rasulullah dengan santai neujaweueb, "Nyoe lôn nyang namanya Muhammad, Rasul Tuhan." "Meunyoe meunan Muhammad, lagèe nyang gèt akhlak kah, tujuan kamoe meuyak poh gata, meuyak poh kah, meuyak koh takue kah, tapi akhlak gata sungguh luar biasa. Ék lôn toh lam rumoh gata, gata han beungèh. Jinoe Muhammad, lôn tamong Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Itamong Islam mak Yahudi dengan akhlak Rasulullah. Rasulullah. Sungguh luar biasa akhlak Rasulullah, mak. Makanya, geutanyoe udeb dalam masyarakat dengan akhlak ke depan, insya Allah akan bahagia geutanyoe udeb. Dan selawat bernadakan salam. Saban sare geutanyoe sabe-sabe juga tameudoa kepada asoe rumoh Nabi, sahabat Nabi sekalian, dan kepada para ulama, alim ulama Allah, baik ulama nyang ka awai kon neuwoe bak Allah dan ulama nyang mantong na sidroe sapat teuk di permukaan bumoe Allah nyoe, menjadi lampu bagi geutanyoe bersama, tempat tamurajaah, tanyong hukum. Dan kata-kata takzim lôn tuan nyang mulia, terutama kepada abi ilée. Pakon keu abi ilée, pakon han keu Pak Geuchik, keu Teungku Imum, teutap na teuk, bèk lé neuwoe. Na Pak Geuchik inoe? Pak Geuchik nyang toh, Pak Geuchik? Na keuh? Ci tunyok jaroe toh Pak Geuchik, na turi lé lah. Jangan sombong kok Pak Geuchik. Nyang toh Pak Geuchik, nyang khem nyan na? Oh, masih bak agam Pak Geuchik dah. Bereh Pak Geuchik geutanyoe dah. Nyan Pak Geuchik dan meulakée geutanyoe nyoe, dayah nyang ka tanyoe pertahankan geutanyoe. Nyan beuleubeh-leubeh sang watée lôn kalon teumpat nyoe sumpit nyoe. Nyan tanoh sampéng, tanoh kosong na sampéng, empat tanoh blah nan, tanoh blah nan beujeuet nyoe wakaf keu dayah, adapun hibah keupada gurée teuh. Deungon na ureuëng seumeubeuet lam gampông geutanyoe akan jroh makmu udeb lam gampông. Makanya penghormatan terutama ilée, enteuk tabi keu Teungku Imum dan Pak Geuchik, terutama kepada abi geutanyoe di sinoe. Abi di sinoe saboh alumni ngon kamoe. Memang gobnyan sungguh karamat mak uroe nyoe. Luar biasa karamah gobnyan. Rana karamah. Gobnyan cabeueng Luwangen Lhok Nibong. Kamoe saboh dayah di Lhok Nibong Luwangen, tapi watée geubuka dayah ka Darussaadah. Nyoe sungguh karamah gobnyan geubri lé Allah uroe nyoe. Gobnyan alumni Lhok Nibong, tapi uroe nyoe watée geubuka cabang Darussaadah, cabeueng Teuping Raya. Nyoe luar biasa di gobnyan udeb lam masyarakat, dua boh cabang geuteumeung tamong. Nyoe salah saboh karamah gobnyan geubri lé Allah. Mak, ho neuh. Ureuëng seumeubeuet gurée taboh yum, mak. Nyoe kôb hék teuh gurée, Bu. Ilôn di Meulasah Geudong di Pantan Labu nyan Aceh Utara lôn seumeubeuet cit. Ilôn ka lôn tôb balée siat. Ai kupiké nyoe miet, nyang bebe nyoe, nyoe bodrek nyoe. Nyang bebe payang duek di kursi, payang likot-likot jih. Nyan bodrek nyoe, ubat sakét ulée nyang bebe nyoe. Nyoe kan ureuëng nyoe, hi teuka nyoe. Nyoe kemah. Hai, hana balek lom. Nyoe cukôp hék nyoe nyang bebe nyang jak-jak nyan. Nyoe cukôp hék seumeubeuet. Hai, pek ka geuh gop nyang saban di nyoe bai geuh. Buet seumeubeuet mak kan abu cukôp hék. Boh yum gurée, leubeh-leubeh gurée aléh ba teuh payah boh yum lam gampông. Ka mangat that boh seumeubeuet nyoe. Nyan, payang jak nyan na. Nyan ureuëng nyan kan hi teuka. Dalam balek nyan, nyoe kulakée mah. Kan lôn kheun aneuk droe, aneuk lôn lagée nyan cit. Ilôn lôn seumeubeuet di gampông, baroekon sang-sang watée geupeugah haba dakwah, sinyak geutanyoe itoh ék, sinyak geutanyoe meunoe, sinyak geutanyoe meudeh. Padahai watée ka taseumeubeuet droe, watée geunaréh. Ilôn ka lôn tôb balée lé siat, lôn jak-jak lagée nyoe, dang-dang lôn buka lom. Hai pike, keh hai pike bebe nan, hai deh. Nyang watée keu nyak, beuet laju. Hanjeuet Teungku. Hai kiban hanjeuet, ka karab sithon keu inoe. Bèk neudot-dot Teungku ai. Kiban bèk tadot meukabeuet hanjeuet ka sithon keu inoe. Ci beuet laju, pat ka kabeuet. Umpa, bak mukadam mantong kubeuet ka paloe hai nyak meutuwah. Ka tuha keu bak kabeuet mukadam karab-karab anco mantong bak ai u ka kheun. Ci kheun laju. Neupeurunoe, keuh na upeurunoe. Aléh teuh baréh a, aléh yub baréh i, aléh jikok baréh u, a, i, u, kheun. Ji mata di geutanyoe. Lé teuh baréh a, aléh baréh i, aléh jikok baréh u, I love you. Hai, hana love you lam mukadam, keunan mata keuh kutampa singét keuneuk. I love you, a, i, u, takheun I love you mata di geutanyoe, kok bahé mak dah seumeubeuet. Kheun lom, iklik laju. Wah, wah, bahaya aku ni, no. Hai, hana kupoh, buka klik, hana kupoh. Pendok dok, wah, wah, bahaya ni. Kabeuet laju. Banda gertak kayo, tanyoe ka tinggi di bacut. Kheun yôh. Beuna aku. Ha, u keunan. Ba di baréh ba. Tanyoe tinggi di bacut, bah tinggi dan umit. Ai u dah keu love you ke? Han tinggi di. Han tinggi di mak. Meunyoe geutanyoe, gadong punyueng di blah. Ba di baréh ba, ba yub baréh bi, ba jikok baréh bu, ba bi bu, kheun. Ji kai pet, kai klik. Bah dua ribèe. Woe bak yah untuk. Bah dua ribèe. Bah jikok baré bu. Ta di baré ta. Babi buta. Hai lempap, kan babi buta keunan bèk ka sambông. Ba teubareh ba, ba teuayu bareh bi, ba cikok bareh bu, babi bu bèk ka sambông ta teubareh ta. Bangai gayah keuh. Cukôp hék teuma, eu. Sang-sang bahasa lagèe nyoe kan keulucu, hana teuh neupeubeuet keu droeneuh meusigoe minggu nyoe bukon. Gadôh igoe neuh. Nyan teungoh-teungoh kan, teungoh-teungoh tapeubeuet nyan, nyan teungoh peubeuet nyan ka manyang ipat. Engku. Oh, engku, oh. Oh. Peurah teungku-teungku juga. Si Yakub. Pakon si Yakub? Yakub, engku. Kadang-kadang kuklik ikei, ayo. Pakon si Yakub? Ipeucom geuntot bak lôn. Ipeucom geuntot ipeugah bak geutanyoe deungon seumeubeuet. Cukôp hék. Nyoe keujadian kan tajak peungeut. Kamoe seumeubeuet aneuk miet kok hék mangat seumeubeuet that-that pakai cadar nyoe. Ikei meunyoe retak cadar nyan, 24 jeuem seumeubeuet. Hai meunan geulai istilah jih. Meunyoe tageurhem seungab, tadot teuiem, tapi meunyoe retak-retak nyoe, nyan retak-retak nyan nyoe bodrek, hai dupu sapeue. Teungoh-teungoh takheun Daud, bèk peucok-peucok geuntot bak gob. Toh com keudroe sama sin. Iklik sakoe jih. Pakon putri? Uku, malèe uku. Pakon malèe putri? Malèe uku. Pakon malèe, peujeuet tho poh ku. Hana ipoh ku, pakon teuma? Si John nunggu. Pakon si John? Si John icom lôn. Ai sabe-sabe aneuk miet, icom ipeugah bak geutanyoe, hana teumeung seumeubeuet, cukôp hék teuma bak seumeubeuet. Makanya boh yum gurèe aléh ba, boh yum gurèe di sinoe. Geutanyoe kok mangat, lheueh tamong aneuk tatiek keunoe, lheueh tamong aneuk tajok bak gurèe, bacut geupoh gurèe ka beungèh teuh. Singoh tapeusingab nyoe, ka iklik lagoe jih. Engkau, engkau. Ku ka iduek, ka iduek dah. Engkau, engkau, engkau. I Daud lam nunggu i Daud, pakai i Daud, i Daud, engkau, kau sakét, kau sakét. Nunggu kau sakét, pakon. Ikuti aneuk kreh kek. Nyan ban peukata aneuk miet mak. Na nyang icom punggong tanyoe ngon peuréh rayu. Sang-sang tapike makan jikok mangat taseumeubeuet aneuk miet. Sang-sang keu nyoe, sang-sang watèe taeu teungku seumeubeuet mangat that, balèe geupeudong, bilék geupeudong. Cukôp hék mak, neuboh yum gurèe. Aneuk miet jinoe nyoe pura nyang viral mandum jeuet di. Ya phai na HP sapo-sapo. Nyan aneuk miet lôn teuingat jameun maka retak-retak lôn mak retak-retak droe tatawoe beuet pura. Taba suwa saboh nyan jameun suwa ataupun buloh abu nyan. Pureh ôn u tapeusapat tanyoe meugreb, supot, taba u balèe, tawoe beuet teut. Nyan jameun, beda ngon jinoe. Jameun tanyoe woe beuet geupeurunoe pura geupeurunoe balèe. Ata nyang geupeurunoe malam nyan sirawoe baca ata nyan. Nyan ureueng jameun retak droe mak, retak droe na abu jameun, retak-retak lôn mantong meunan. Mantong jak beuet ngon kawöh nyan, kana kawöh nyan, panyöt seurungkeng mak kan? Aneuk manyak jinoe nyang kawöh nyan, meudipui pike boh saôh jih. Kawöh nyan nyang na kheun nyang pakai boh asèe keunan nyan. Boh asèe kheun nyang tabloe, kabi boh asèe saboh ijok yue kawöh nyan nyang putéh nyan, nyan boh asèe kheun bahasa Aceh jameun na. Nyan teungoh-teungoh dapeuet jameun, it, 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 nyang geupeumpa, meunan geupeumpa nyan, it, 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 makin raya it, makin raya meusu, makin raya hu jih. Nyan panyöt jameun. Geutanyoe watèe tawoe beuet jameun nyang keu peue nyang peurunoe, geupeurunoe pertama niet, pertama niet. Geupeurunoe seulaweuet, seulaweuet peue nyang peurunoe. Nyan ureueng jameun woe beuet. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubir rukon jih na, beuet Fatihah lam seumbahyang, rukuk limong nyang bicara Allah. Nam i'tidai, tujoh sujud, lapan tadu antara dua, geunam sikureueng tahiyeuen akhé, 10 hasé ka jeuet tabaca Allah, 11 seulaweuet. Nibak teurtib beumeuatoran, nibak buet insan tapeubuet beuna. Nyan tawoe buet jameun, peue nyang peurunoe. Jinoe na manyak, ilôn ngon mata lôn kalon. Sang-sang watée tapeugah haba-haba pura-pura, nyan hai icok, icok jakrong ibuta, nyan ibuta jakrong. Nyan leumiet jinoe iwoe buet. Mai, oh mai, ma akôb lakoe kak mai. Nyan ma abu ngon mata lôn kalon. Ilôn sampoe uroe nyoe mantong jeuet lagu nyan. Nyan peungalaman. Nya. Mai, oh mai, ma akôb lakoe kak mai. Na aneuk sidroe ngon sidroe bangai. Alèh pat idupui ma akôb nyang lakoe kak mai, aneuk na sidroe ngon sidroe bangai. Aneuk maya jinoe kôb hai deuh. Sagoe jih ikheun, ka pike kah mantong jikheun lagu, ikei jih ku si. Iseuôb ngon sampéng sidroe teuk. Ilôn lagu India. Gob na geubloe kasét India lé ayah. Na HP, ikheun lagu India. Aaj ke ladki I tell you, ikni lalu what to do. Kabhi mujhe mujhe, how are you? Kabhi mujhe mujhe, hi do do. Kabhi, kabhi, kucom siga. Oh my darling, I love you. Lagu India bak ujong ka bahasa Aceh. Alah, ya aneuk arah katée. Aneuk miet jinoe dum. Makanya, nyoe jameun meunyoe hana tajok aneuk bak beuet, hana cara mak. Reuloh. Nyoe meunyoe jeuet, meunyoe galak pasti jeuet. Keuneuk sinyak sambong ya, apa? Anak-anak Nabi ada tujuh orang. Tiga laki-laki, empat perempuan. Pertama, Qasim, dua, tiga Zainab, empat Fatimah. Fatihah. Ulangi lé. Beuserentak apa ni, Fatihah. Ka. Ulangi beugöt. Anak-anak Nabi ada tujuh orang, tiga laki-laki, empat perempuan. Pertama, Qasim, dua, Abdullah, tiga Zainab, empat Fatimah. Ibunya bernama, ayahnya bernama, kakeknya bernama, neneknya bernama Mubuet. Nyang ka meubalek, berarti hana jeuet lom. Ulangi sigoe teuk lé beukompak. Ka. Bak, ka jeuet si nyang ka jeuet, hana masalah. Nyoe bak mak sigoe, wah. Sambong mak, wah. Keuneuk teh mak na jeuet. Oh, bèk bak droeneuh pih jeuet. Oh, bak sinyak. Ya gam ho dum. Ka, ya? Oh, sambong. Meunyoe jeuet, meunyoe galak, pasti jeuet. Kecuali hana galak. Di Haji Uma geumeu'en parang. Gobnyan ka sukses jinoe bak dewan. Silahillahu ada. Silahillahu Abu Syik ureueng gasien di nanggroe seberang. Abéh dum ulama dum jijak teuntang. Di Abu Laon cit beuhana ban. Jinoe han salah ka geulakab nan. Ka payah klik lam peuncara. Ka payah klik Abu Laon. Makanya bak media nyoe han jeuet barang gaho mak. Payah klik. Ka na? Ka. Ha, nyoe bak inong teuma. Meunyoe galak pasti jeuet. Jisambong. Lagu teungoh viral jinoe bak TikTok lé peulagu kan. Bena salah meunoe tang. Is abang jahat. Nyan je. Aku pegang erat-erat. Nyan mak. Mandum jeuet deuh. Asai galak mandum jeuet jinoe. Ka, nyoe kutés bak aneuk droe, sambung lom saboh teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Sambung. Alhamdulillah, memang abi carông. Dumpu jeuet masinoe. Nyoe tatés bak mak sigoe. Ha. Ka sambung mak droe teuma. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qara'tal Qur'an. Hai kan surak, sambung, sambung, sambung. Eh, sambung. Ka mak, oh, keudeh bak lakoe nyoe, keudeh sambung, sambung. Aku pun jaroe, bèk keunoe, bèk keunoe, bèk keunoe. Ka mak. Woe lom bak sabab nyang taneuk peugah aneuk geutanyoe jinoe meunyoe hana gèt tajaga keudroe teuh jak jok keunoe bak beuet. Ngon tajok bak beuet geutanyoe, insya Allah aneuk akan berhasil. Nyoe tempat didikan yang paling mulia, yaitu tempat seumeubeuet. Makanya boh yum kepada gurèe seumeubeuet. Nyoe kon watèe lakèe péng lampu sibuleuen 10 ribèe, geutanyoe nyan sang-sang ka jai that 10 ribèe sibuleuen. Bak sikula cukôp jai geulakèe sibuleuen mak. Geutanyoe watèe geulakèe gurèe geukheun, "Ayah, ayah, ateueh abi geulakèe péng lampu, ayah. Sibuleuen péng minyeuk." Abi kah titip uroe péng lampu. Titip uroe, padahai sibuleuen sigoe. Krit alaihi salam geuh. Hai nyan bèk kajak beuet lé keudeh. Mana kujak beuet hanjeuet, kajak uroe, uroe na seumeubeuet, uroe hana pakèk lampu. Troh bak keunan geutanyoe wali murit keunan. Makanya geutanyoe mak, boh yum gurèe teuh. Nyoe beuet nyoe adalah kan proyek teungku nyoe. Beuet nyoe aneuk geutanyoe geupeubeuet, geupeuteusut mata, geupeubli geutanyoe aneuk geutanyoe, geupeutunyok, geupeurôh Quran dan geupeurôh kitab, supaya aneuk geutanyoe mangat malem, mangat na generasi singoh nyang akan datang. Makanya bèk takheun marang gapu keu gurèe, bèk takheun marang gapu keu teungku, hèk that ureueng seumeubeuet neuboh yum. Nyoe ka na gurèe disinoe, neupapah beugöt. Meunyoe ureueng jameun mak kon, watèe geutagun khanduri geujak jok keu gurèe. Ka hana geulangkah gurèe bak teumpat geutanyoe, meunyoe gurèe geutanyoe neuundang u rumoh keudeh neujak baca doa, soe seumeubeuet aneuk droeneuh disinoe. Ci seumiki. Makanya lé geutanyoe tayue meudoa inoe icong balèe Fatihah sigoe troh keu ureueng syik teuh, taba rantang meusaboh rantang tajak jok bèe-bèe nyang na mudah, tapasoe amplop-amplop inan boh 10 ribèe, boh 20 ribèe keu aneuk keu gurèe geutanyoe. Meunyoe gurèe geutanyoe neuundang keudeh u rumoh, geujak bak khanduri, han geuteumeung peubeuet aneuk geutanyoe sehingga aneuk geutanyoe hana malem. Nyoe teumpat nyang mulia nyoe, alhamdulillah, penghormatan keu abi. Tameulakèe abi geutanyoe beuseuhat geubri lé Allah, beupanyang umu, beuseuhat badan, bèk sakét-sakét dan bèk na peunyakét lam gampông nyang peubrôk teungku. Amin. Amin ya rabbal alamin. Penghormatan ulôn tuan yang sangat mulia kepada Teungku Imum. Teungku Imum Gampông, nyang mana lé Teungku Imum Gampông nyoe dan kepada Teungku Geuchik merupakan tong sampah bak masyarakat. Nyoe Teungku Imum lam gampông ngon Pak Geuchik adalah tong sampah bak masyarakat, teutap han beutôi. Nyoe malam nyoe Geuchik kubela droeneuh. Ilôn malam nyoe na sajan droe teunang mantong. Ya. Geutanyoe lam gampông taduek bak keudè taupat hana beutôi Geuchik, hana beutôi Teungku Imum. Mak meutuwah, lôn wasiet abu bak droeneuh malam nyoe. Meunyoe ka neupeugah Teungku hana beutôi, Teungku Imum, ka neupeugah Geuchik hana beutôi, ka neupeugah tuha peuet hana beutôi, neuwasiet bak aneuk, "Hai aneuk, apabila maté lôn singoh, bèk kajak eu Teungku Imum nyan, bèk kajak eu gurèe nyan, bèk kajak eu Geuchik nyan, bèk kajak eu aparat nyan, kareuna ureueng nyan hana beutôi." Man mak kiban cara mak, hai meunyoe hana beutôi, ka seumanoe kah? Hanjeuet ku mak eu, hanjeuet ka ba bak sumir. Selesai masalah, ka jok péng 50 ribèe nyan seumanoe ka lheueh. Nyan meunan mak barô cocok. Meunyoe tapeugah Teungku Imum hana beutôi, Tapeugah ureuëng nyoe hana beutôi gurée dan hana beutôi, wasiet bak aneuëk, apabila meuninggai droeneuh, bék neujak seumanoe, bék neujak peugafan, bék neuyue seumayang, dan bék yue baca doa bak ureuëng nyan, karena ureuëng nyan hana beutôi. Takzim lôn tuan nyang cukup mulia dan penghormatan kepada Teungku Imum dan Teungku Geuchik. Dan takzim lôn tuan nyang sangat mulia, yaitu kepada para pemuda. Nyoe pemuda nyoe sungguh luar biasa bak malam nyoe. Persatuan antara pemuda ngon ureuëng tuha cukup gét, mak. Nyoe buet nyoe malam nyoe, nyoe buet aneuëk muda nyoe. Aneuëk muda mudi nyoe malam nyoe nyoe. Glöng peuratak buet aneuëk muda. Ureuëng tuha nyan hana cara lé nyan ureuëng tuha nyan. Ureuëng tuha kalon-kalon mantong protes-protes. Nyang peubuet buet soe? Buet aneuëk muda. Aneuëk muda lam gampông. Peumudi lam gampông, hias panggong nyang cukup lagak lagée nyoe. Nyoe buet pemuda nyoe. Ureuëng tuha hana cara lé keudroe. Nyang geukheun pemuda 40 thon umu yup nyang mantong pemuda geuh. Makanya penghormatan yang cukup semangat adalah kepada para pemuda. Na pemuda nyoe? Toh keudua pemuda nyoe? Hana geujak? Na keudua pemuda nyoe, mak? Ho geuh? U likot. Ha. Tameulakée keudua pemuda beuseuhat keu bila Allah. Meunyoe ka lheueh kawen, tameulakée beubagaih ka kawen. Meunyoe ka kawen, tameulakée beuna saboh. Beutôi, amin. Mak abu ureuëng chik lôn banmandum, dan takzim ulôn tuan yang sangat mulia adalah kepada banmandum jamaah nyang troh bak malam nyoe. Kawöm mak, kawöm ayah, asoe syeuruga Allah. Hana treb lôn peugah haba lagée geupeugah lé Abi bunoe adalah 3 jeuem, sampai posa. Neuduek, ha? Tapi hiya dah neuduek. Nyang beutôi, neuduek. Oh, neuduek droe lôn kawoe. Mungkin meungatak budang inoe, 3 jeuem. Habéh bahan tu. Ka. Nya, gata tu. Jak keunoe nak kubi seudeukah. Nya, nyang bajée putéh nya, nya memang beuhe nya di sinoe. Udah, yuk, meununjuk seudeukah. Ya agam ho ka hana lé ureuëng agam. Ka yue rinang lé sidroe tu ureuëng agam teuma. Tuah, beumalem, beukaya, beumeuteumé jak, dan mulia sonan. Mariana. Patkah Mariana? Mariana kureueng taring, idong patah mata teubli. Ka meukurab troh u gaki, ôk keureuteng lagée keubiri. Nyai Mariana, kah sonang keuh? Hasna. Hasna. Panggilannya siapa? Hasna. Hasna. Ah, Hasna. Hasna, glah padub ka jak sikula? Glah lhée. Glah lhée. Glah lhée SMA, oh? Oh, SD. Keunoe jak beugét, beugét dong. Ha, dong beugét. Na yo keuh? Iyo. Aneuk mak neupike mangat that buet duek sinoe. Hasna mantong na mak? Ayah mantong na? Mantong. Na geujak ayah malam nyoe, ya? Hana. Oh, ayah na buet keuh? Mak na geujak? Hana cit. Oh, na buet ayah ngon mak rumoh. Hai manusia jih meunoe, hai bèk neuhieng. Hai na buet keuh deungon keubeue beulukat. Nyan, Hasna meunyoe rayeuk singoh na galak jeuet keu umi. Na galak. Ho ka mi, na mi ka saboh, ho ka mi hana lé mi na. Na galak jeuet keu umi. Galak. Na galak jeuet keu umi. Galak. Malée ka? Hana malée-malée, ha, cok seudeukah ban. Ha, bèk salam. Ya ka? Hana ya peue ya, di ureueng lagèe, kurang mé ureueng peue ya tu, beuboh tu. Na galak keu jeuet keu umi teungoh? Galak. Galak. Na galak keu meurumpok suami teungoh nyang teungku, na galak? Ya. Galak, alhamdulillah. Jak beuet keunoe bak abi beuh? Hai, keunoe kalon, teungku nyoe na galak keu? Na kalon lé, na galak keu teungku nyoe? Ah, ka jitreun. Ya, nyan bèk ka jijok keu mak keu péng apa? Na ka deungoe? Bèk jijok keu mak kan? Nyan berarti keu jajan jak sikula singoh apa? Ya, ya agam sidroe teuk. Ya, droe keu nyak beudôh keunoe nak kujok seudeukah. Ah, jak aju. Bèk peuleumah bangon keu nyan, beuh. Ada padub-padub han jeuet peuleumah-peuleumah, 200 ribèe. Boh nol saboh. Ka. Salam. Nya, nyang hien muda nyoe gairah ayu. Soe nan? Maulidin. Dolah. Oh, Dolah. Meunyoe Dolah ka tuha geutanyoe, ka tuha droe ngon nyan. Dolah doling boh lupeng kanak-kanak. Ék ma geutagun, ék yah geupeuleumah. Soe nan? Maulidin. Soe? Maulidin. Maulidin. Berarti pasti lahé lam buleuen Maulud, nya bukon? Ya. Nyoe ya buleuen Maulud. Beujeuet keu pendakwah singoh. Na galak ka jeuet keu pendakwah? Na galak ka jeuet pendakwah? Galak. Galak ko jan seudeukah pendakwah. Ya, eh? Ha, meunyoe pidi tajak nyan di juk, ha. Ha, 4 juta. Malam nyoe hom keuneuk kalon lé 4 juta. Ya. Mantong na mak? Mantong. Ayah mantong? Mantong. Alhamdulillah. Jak sikula keulaih padum ka? Limong. Limong bu. SD. Oh, SD. Ka lagèe hi SMA ka. SD baru. Jroh, jroh, jroh. Nan bunoe soe? Maulidin. Maulidin. Nyoe lôn tanyong jaweueb beujujur. Beujujur jaweueb. Meunyoe jujur mendapat seudeukah keu sidroe ureueng teuk. Soe sayang keu mak ngon keu ayah? Mandua. Mandua. Ikei hang patéh mandua. Oh, nyoe kutanyong mandua. Keunoe kalon mak. Nyoe nyang rhah bajèe soe? Mak. Mak. Na tom pernah geurhah bajèe lé ayah? Hana. Até hana sayang keu ayah mandua. Nyang rhah luweue soe? Mak. Na tom pernah geurhah luweue lé ayah? Hana. Nyang tagun bu soe? Mak. Na tom pernah tagun bu lé ayah? Hana. Hana, pantas sayang keu mak ngon keu ayah. Lam saboh riwayat, troh sidroe peumuda geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, keu soe ilèe lôn bakti?" "Ummuka." "Keu soe lom ya Rasul?" "Ummuka." "Keu soe lom ya Rasul?" "Ummuka." Geutanyong lom, "Keu soe lom lôn bakti ya Rasul?" Barô abika. Berarti Rasulullah troh sidroe peumuda hai nyak geutanyong bak Rasulullah, "Keu soe ilèe lôn bakti?" "Keu mak, keu mak, keu mak." Lhèe goe geuseubut mak lé Rasulullah, sigoe barô geuseubut ayah. Berarti lhèe boh mak sidroe mubuet. Lhèe boh mak sidroe ayah. Nyang meunyoe lhèe boh mak sidroe ayah, malam nyoe ka abéh geuwoe na. Ka jeuet bèk panyang that na, cok seudeukah mat. Abéh keunong dun tu. Ya, ka. Meutuwah beumalem meukaya, watèe malem jak beuet singoh apa? Ya, u dayah, empat dayah Abi teungoh bangun. Ka beureh Teungku Maulidin. Ya, beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, nyang jitem meudoa jeuet-jeuet watèe, jitem meulakèe beuamphon desya. Bèk kajok ngon keu, bèk kajok. Oh, bèk kajok. Oh, bèk jok-jok. Nyang meukayah bèk jok, na kadeungoe? Oh. Até tanyong ngon padub, kasihan deh lo. Bèk kabi, bèk kabi, oh. Nyan seudeukah Teungku nyan. Ka. Mak Abu Rusyid lôn banmandum sidang jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan Allah. Karena nyoe acara bak balè beuna lah hiburan keu aneuk miet juga nyoe mak kan? Ya, keu seumangat aneuk miet. Mak Abu Rusyid lôn banmandum nyoe lôn tanyong bak droeneuh mak. Na galak neuh mak droeneuh tamong syeuruga? Ah, kon bak kah, tanyong bak ma keuh. Meunyoe bak kah adak meuninggai lam syeuruga keuh mantong ubeuet saban. Nyoe bak droeneuh mak, na galak neuh mak tamong syeuruga? Hai syeuruga hana serius na goe. Galak Teungku! Syeuruga nyoe mak. Droeneuh malam nyoe tamong syeuruga peuet boh paén. Nyoe neuingat malam nyoe. Peuet boh paén mak droeneuh tamong syeuruga, mublôh lam syeuruga. Neupiléh lé droeneuh syeuruga ho nyang galak neuh malam nyoe. Deungon syarat neuamai malam nyoe. Hana teuingat neupeue laén, peuet boh surah nyan neuku malam nyoe droeneuh tamong syeuruga. Ka mak, duek beugöt simak saboh-saboh. Abéh peuet boh paén nyoe, langsong tajak woe. Nyang peurtama mak neupeugah lé Rasulullah, droeneuh tamong syeuruga lam saboh hadis, "Al-mar'atu idza shallat khamsaha, wa shamat syahraha, wa hafizat farjaha, wa atha'at zaujaha, dakhalat jannata min ayyi babin sya'at." Ureueng inong apabila geuseumbahyang limong boh watèe dan geupuasa buleuen Ramadhan dan geujaga keuhormatan, nyang keupeuet taat keupada lakoe, tamong syeuruga. Na seumayang, mak? Beutôi. Hana hi goe. Hai mak, seumbahyang nyoe Abu cukôp jai ureuëng salah lam seumayang. Keunoe kalon, nyoe beuet siat. Seumbahyang cukôp jai ureuëng salah lam seumayang. Makanya peureulée tajak beuet geutanyoe. Inoe lakée watée, saboh watée bak gurée inoe di teumpat beuna beuet geutanyoe ureuëng tuha inong agam saboh watée. Meunyoe ureuëng agam malam, ureuëng inong uroe, ataupun nyang beuet teutap wajéb, kareuna jak beuet nyoe meurupakan tarkut ta'allum kabirah. Ureuëng nyang hántom jak beuet, desya sangat-sangat besar. Lam donya nyoe, juara umum desya ureuëng hana jak beuet, kon desya ureuëng hana seumayang. Paleng rayeuk desya lam donya, ureuëng nyang hántom jak beuet. Nyoe ka geuwoe Abi di sinoe, neupeugét beuet beuna, lam siga minggu bék tapeugah jai lé saboh watée beuna. Na beuet inoe mak droeneuh? Uroe. Malam Jumat. Ureuëng agam na beuet, Abu? Lagée tanyong bak manyét, lagée, "Oh, na beuet!" Hana beuet? Nah, hai meukeubeuet. Alhamdulillah. Wajéb beuna beuet, peue malam, Abu, peue malam beuet? Malam Minggu. Malam Minggu. Peumuda na beuet? Peumuda beuna beuet simalam. Malam peumuda, ureuëng tuha dan ureuëng inong lhée malam beuna beuet lam gampông. Meunyoe geutanyoe hana tajak beuet, han geutông seumayang. Kupike geuyue treun lé Abi. Bunoe lé kupeugah posa ka geujak jok undangan, kupike geuyue treun, padahai kon, seudeukah mak. Ha, enteuk tabaca mantong, nam tamah lom enteuk. Ka. Tapi bék tabaca enteuk, tabaca jinoe ju. Dumnoe ramé cukôp jai seudeukah. Seudeukah caleng pada malam ini adalah nyoe pura, nyoe pu leumbôi nyoe. Hana gadoh lé mau. Seudeukah Rp 5.835.000 rupiah. Alhamdulillah. Oh kon hai, pane 5 juta. 583 ribée 500. Bak na 500 lom krit Abu Doi cilok. Astagfirullahalazim. Hai mak, yum péng 500 hana yum lé, hana yum lé péng 500 jinoe. 500 tameuseudeukah, subhanallah. Nyoe sangkira geuteusoe nyoe lé malée, meunyoe geuteusoe nyoe kobra malée geuh. Nyoe 500 nyoe memang seudeukah, tapi hana yum. Meutoh malée keke dari Aceh Utara kudeungoe. Alah hai ureuëng tuha. Hai mak, lôn peugah pahala seudeukah bacut. Seudeukah nyoe panyang umu. Eh, Abu, nyoe lôn peugah masalah seudeukah bacut. Takoh lé bah aja bacut. Lam kitab An-Nawadir karangan Syekh Syihabuddin bin Salamah. Dalam kitab nyan An-Nawadir karangan Syekh Syihabuddin bin Salamah, Siti Aisyah geubloe saboh lamiet. Nyoe pahala seudeukah. Ateueh meunyoe neutiji jak mita, jak hu lom caleng, hu luwa, bak ureuëng agam, nyoe pahala seudeukah. Meunyoe peureulée droeneuh tamong syeuruga, nyoe lôn peugah saboh asoe kitab An-Nawadir karangan Syekh Syihabuddin bin Salamah. Takoh bab jih lé ma, tapeugah seudeukah bacut. Siti Aisyah geubloe saboh lamiet. Watée geubloe saboh lamiet lé Siti Aisyah, sehingga geutreun malaikat Jibril dari langét geujak bak Rasulullah. "Assalamu'alaika ya Rasulullah." "Wa'alaikasalam ya Jibril." Amanah daripada Allah. Lamiet nyang geubloe lé Siti Aisyah bunoe adalah asoe nuraka. Naudzubillah, mak. Lamiet nyang neubloe bunoe lé Siti Aisyah asoe nuraka, sehingga neubeudôh Rasulullah, neuputoe keunan bak Siti Aisyah, neupeugah, "Aisyah, amanah daripada Allah melalui malaikat Jibril, lamiet nyang gata bloe bunoe jih meurupakan asoe nuraka." Sehingga neucok keusimpulan lé Siti Aisyah, neupeuteubietlah lamiet tersebut. Geujok mak sineuk aneuëk kurma, mak. Sineuk aneuëk kurma geujok. Watée geujok sineuk aneuëk kurma, sehingga lamiet nyan jariah inong nyan iteubietlah dari rumoh. Icok aneuëk kurma iplah dua, tap iplah. Siblah ipajoh keudroe, siblah ipasoe lam bheb. Nyoe asoe kitab. Siblah ipajoh keudroe aneuëk kurma, siblah ipasoe lam bheb. Sehingga teungoh ijak-jak, teungoh ijak-jak, teungoh ijak-jak bak rauh, sehingga trohlah sidroe ureuëng mita seudeukah. Paham, mak? Watée toh ureuëng mita seudeukah, teuingat geuh lé lamiet bunoe, na sisa seuparoh kurma lam bheb. Geujok lah 11 aneuëk kurma nyang hana yum 11 nyan, geujok lah keupada ureuëng mita seudeukah. Ilôn mak kah nyang han ék pike ureuëng mita seudeukah mak kah, ureuëng buta. Biasa ureuëng mita seudeukah ka ureuëng buta nyang jai. Jinoe ureuëng seuhat ka mita seudeukah. Ureuëng buta bah han ék kupike geujak mita seudeukah poh 7 beungoh geuteubiet, poh 7 seupôt geuwoe. Adapun poh 7 beungoh geuteubiet, poh 9 malam, poh 10 geuwoe. Bah habéh kupike geujak mita seudeukah di ureuëng buta nyan geuteupat dum keudè. Ubena keudè mandum geuteupat. Masjid watée azan hana geuteupat, ikei habéh pike ureuëng buta. Sang-sang watée tapeugah ureuëng buta ka hana wajéb seumayang, ureuëng buta wajéb seumayang. Pakon keudè gob geuteupat mandum geujak mita seudeukah, pakon masjid dan meunasah watée azan hana geuseumayang. Nyoe habéh pike keu ureuëng buta. Tapi ureuëng buta lakée meuáh mak gleh até geuh. Ureuëng buta gleh até, Ibu. Ureuëng buta gleh até, rana gleh até. Ureuëng buta watée geuék RBT, watée geuék mantong geuteupat peue stop bak kanan. Op, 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 stop, nggér, nggér, nggér. Ka troh, ka troh, ka troh, ka troh. Nyan di ureuëng buta. Meunyoe geuék RBT ka béreh, ka troh, ka troh, peudong lôn, peudong, peudong. Geusut yue péng lé ureuëng buta. Sab geusab langkéh geuh. Watée geumat geucok ortoh, teuingat lé supir, lé supir. Ka raseuki ka geuyue ortoh ra. Watée geucok ortoh sab geupasoe lam bheb geuh. Pap leumo geuturi geuh péng ureuëng buta. Ureuëng buta gleh até, Bu. Péng ortoh hana geukalon dari manyak buta daripada lam kandungan sampai lahé geuh, ortoh geuturi ureuëng buta gleh até. Sehingga geucok lam gupi lom. Ha, gupi, gupi, gupi watée geumat, oh, 50. Geucok pasoe lam bheb. Gupi, gupi lom bak geumat, oh, 5000, baru geujok mak, cok pat RBT 5000. Nyan ureuëng buta. Ureuëng buta gleh até. Seulama buta gobnyan, na tom pernah salah geuwoe rumoh ureuëng buta, mak? Na tom pernah? Hana. Nyoe gleh até ureuëng buta. Geutanyoe nyang teubleuet, salah tamong rumoh gob tu. Kali bak rumoh gob bunoe jaga agam. Nyan soe gét ureuëng buta ngon ureuëng teubleuet, mak? Gét ureuëng buta. Geutanyoe nyang teubleuet, oh, mang ka salah, cok, ka salah, salah tamong. Peue salah? Meunan si ureuëng inong, ka salah na peugah, "Oh, nyang ka lakoe lôn, ka taturi lakoe droe tu keudéh miseue. Lakoe gob hana miseue, peue salah?" Meunyoe ureuëng buta salah wajar. Ka, nyang taneuk peugah geujok lah 11 aneuëk kurma bunoe keupada ureuëng mita seudeukah. Alheuh nyan geutreun malaikat Jibril, "Muhammad, jak seutôt lamiet nyang gata use bunoe." Hireuen Rasulullah. "Hai Jibril, bunoe tause, jinoe tayue seutôt. Pakon meunan ya Jibril?" Geupeugah lé Allah, "Lamiet nyang gata use bunoe jih ahli neuraka." Jinoe Allah geupeutamong dalam syeuruga. Hireuen Rasulullah geutanyong bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, deungon peue amalan nyang hebat that lamiet nyan sehingga jatah ka tamong neuraka geupeutamong syeuruga lé Allah?" Geupeugah lé malaikat Jibril, "Bitilka sadaqah," ngon beureukat seudeukah. Imai teuh, tamong syeuruga. Meutiti siratal mustaqim lewat. Tapi hana masalah, yang penting ikhlas. Woe lom bak that meunoe mak. Ureuëng hana jak beuet, dosa ubé raya. Hadis geupeugah lam kitab Tarkut Ta'allum Kabirah. Tinggai meununtut ilmu, dosa, dosa sangat besar. Makanya beuna jak beuet, meunyoe geutanyoe ka tajak beuet ka geutong seumbah. Kalon keunoe, Bu. Ureuëng geuseumbahyang hana beutôi dum. Geuseumbahyang 24 jeuem geutem seumayang, boh ureuëng inong, boh ureuëng agam. Bak seumayang. Teutapi seumayang hana beutôi. Contoh, seumayang hana beutôi, cukôp jai, ci neuseumang andeuk. Bak seumbahyang Maghrib, kôp jai ureuëng salah seumbahyang, cara geutakbi ka salah. Meutuléh inan ubé raya inan, "Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan lillahi ta'ala." Sahaja lôn seumbahyang fardu Maghrib lhée rakaat, tunai kareuna Allah Ta'ala. Meunyoe taikot imum, makmuman lillah, meunyoe taikot imum, sahaja lôn seumbahyang Maghrib lhée rakaat, lôn ikot imum kareuna Allah Ta'ala. Watée geukheun bak babah ureuëng Aceh, lafaz seumbahyang Maghrib kon ngon salasa kheun, ngon sin. Contoh, "Usalli fardal maghribi salasa." Nyoe bukon. Salasa, ngon sin geukheun. Nyang meutuléh inan ka ngon sin, ngon sa lhée boh titék. Meunyoe tanyoe kheun sa aleh ba. Sa, sa, sa. Makhraj sa, ujong lidah, bak ujong igoe, rot ateueh. Sa. Meunyoe makhraj sin, ujong lidah ngon uram igoe rot yup. Sin, meusiah, sin. Watée tadeungoe ureuëng seumbahyang, sahaja usalli fardal maghribi salasa. Bék salah huruf, langsong meubalek makna. Taboh teuh makna jinoe. Meunyoe ngon sa lhée boh titék, makna jih tiga. Salasatun makna tiga. Salasatun makna tiga. Meunyoe salasatun makna jih Samsul Bol. Ipa-pa iek. Ipa-pa iek makna. Usalli fardal maghribi salasa takheun. Makna salasa ipa-pa iek. Samsul Bol, ureuëng meucrét-crét iek. Watée taboh makna, usalli fardal maghribi salasa rakaatin makmuman lillahi ta'ala. Sahaja lôn sumbahyang fardu Maghrib ipa-pa iek ateueh teungku imum tunai kareuna Allah Ta'ala. Geubeudôh teungku imum, geutoh balek geuh nyoe, sa cok pulang iek bak cok, cok, cok kheun. Nyoe peureulée jak beuet mak, keupeue taseumbahyang han geutueng lé Allah apabila hana ileumé. Nyoe Abu peureulée jak beuet. Kana gurée di gampông nyoe, kana gurée geuwoe keunoe geupeubuet geutanyoe, geupeutunyok jalan keubeunaran. Jak beuet geutanyoe, bék beu jak beuet. Kareuna meunyoe hana tajak beuet, desya ubé raya. Ubé na desya lam donya nyoe nyang paleng raya, kon desya ureuëng piep sabu, kon desya ureuëng meuzina, kon desya ureuëng tinggai seumayang, nyang paleng raya lam donya, desya ureuëng han tem jak beuet, nyan limong sa. Titik. Habéh surah. Nyoe keuh nyoe peureulée jak beuet. Ka, cara seumayang keunoe kalon. Nyan hai ureuëng seumayang, ureuëng seumayang salah. Cara geutakbir Maghrib salah ureuëng seumayang. Ya, geutakbir. Teungku nyan ata sunat, ada ata sunat hareuem lam seumayang salah. Nyan jaroe geuh. Meunyoe tanyoe hana beuet, ladôm ureuëng jak beuet salah cara takbir nyan. Allahu Akbar, nyan meunoe. Nyoe pat meupeugah meunoe Allahu Akbar. Ladôm Abu ci neujak jamaah Abu. Nyoe kon dusta nyoe. Ci neujak jamaah bak masjid, neupiôh kadang ho neujak-jak boh uroe Jumat, cara takbir meunan cara. Nyan ha cara takbir. Nyan takbir dum. Allahu Akbar. Ha. Abéh keunong gop-gop nyan cara takbir. Na geupeurunoe cara takbir nyan? Na, Mak? Hana geupeurunoe. Ai takbir. Allah, nyan tarék u likot. Allahu Akbar. Ladôm na nyang takbir peuduek inoe hai. Allahu Akbar. Ha. Ha. Nyan Abu. Ci neukalon ureuëng bak jamaah ha, cara takbir inoe. Nyoe peue pasai bak lato-lato inoe. Peue pasai soe yue peuduek inoe bak lato-lato. Hana geuyue peuduek bak lato-lato. Oh. Geuyue peuduek iyup dada di bawah pusat ha. Na nyang seumbahyang lom ya jaroe nya. Nya. Ha. Nyoe pusat nyoe. Ha. Ka habéh teupeh gop-gop, dum gop-gop nyan seumayang. Hana geuyue peugah jaroe meunoe watée seumayang. Nyang na geuyue peugah meunoe jih geuyue tigan bacut sagai beukeunong lambung. Hana meunoe. Macam ureuëng seumayang dum lagée sakratul maut dum. Allah. Oh. Ka lagée ureuëng keuneuk maté seumayang. Alèh pat geumeurunoe, naudzubillah. Makanya Abu peureulée tajak beuet uroe nyoe. Peunteng jak beuet. Hana yum seumayang meunyoe hana tajak beuet. Ilôn makam bak saboh uroe lôn seumayang luho. Lôn woe dari Lhokseumawe, lôn piôh di Alue Bili. Bak masjid Alue Bili binéh jalan, inan mangat seumayang inan. Na sidroe ureuëng tumbon teungoh seumayang, watée geusujut ureuëng tumbon teuseubut geupakèk luweue li ngon bajée oblong. Watée geusujut bak tika, bajée meutarek keunoe ateueh. Luweue itreun, itreun yue deuh peuruncun geuleubo deuh. Teungoh geuseumayang deuh leubo watée gob. Na sah seumayang, mak? Na sah, mak? Pakon deuh aurat. Mungken di apa tumbon nyan na geujak beuet. Watée geudeungoe bak gurée ureuëng agam pusat aurat antara tuot ngon pusat. Berarti geutôb sagai keu ngon keu sagai. Pusat geutôb ngon tuot, punggong bah meutuah deh. Nyang keu nyan Islam kafah ikheun. Ulée tutôb punggong teuh, punggong teuh. Nyang taneuk peugah mak geutanyoe Abu peureulée jak beuet, kareuna meunyoe tatinggai beuet uroe nyoe, desya sangat-sangat besar. Mak Abu ureuëng syiek lôn banmandum, makanya geudroeneuh mak beunan seumbahyang lam siuroe simalam limong boh, ka saboh. Nyang keudua, Nyang keudua, droeneuh mak tamong syeuruga adalah wa shamat syahraha. Puasa buleuen Rama. Na neupuasa, mak? Nah, cara neupuasa kiban, mak? Ka, sama-sama yuk. Cara neupuasa Ramadan. Kiban cara? Sahaja lôn puasa singoh siuroe karena Allah Ta'ala. Nyang meunan? Kon. Nyoe. Ha, ka tahu mandum. Abu keunoe kalon, ureuëng awam kôb jai cara niet puasa salah. Geupeugah dalam kitab Bajuri, geupeugah dalam kitab I'anatut Talibin, niet puasa Ramadan payah takyin, wajéb takyin. Meunyoe hana tatakyin, han sah niet. Makna takyin pura, seubut Ramadan. Meuseu singoh Ramadan, malam nyoe puasa. Singoh Ramadan, malam nyoe puasa Ramadan. Ka mak, singoh uroe Ramadan, malam nyoe malam Ramadan. Meunyoe taniet geutanyoe lheueh tapajoh bu meugreb ataupun saho, sahaja lôn puasa singoh siuroe, tunai karena Allah Ta'ala, ataupun lillahi Ta'ala, karena Allah, nyoe niet puasa geutanyoe, han geutueng puasa Ramadan, karena salah niat. Pakon salah niet, hana tacikot Ramadan. Geupeugah lam kitab I'anatut Talibin, seukureueng-kureueng niet puasa, nawaitu sauma, nawaitu sauma Ramadan. Sahaja lôn puasa singoh siuroe bak buleuen Ramadan. Ét nyan taniet ka meumada. Tapi meunyoe taniet Ramadan, sahaja lôn puasa singoh siuroe tunai karena Allah Ta'ala, ataupun peureulée teulon karena Allah Ta'ala, nyoe niet puasa Ramadan han sah. Nam jamé surah? Nam jamé au. Ci neueu bak TikTok lôn. TikTok Teungku Bos. Nan lôn bak TikTok Teungku Bos. Ataupun neulok baju lam YouTube kamoe, Serambi Mekah TV. Jangan lupa share dan subscriber segala po. Inan neukalon pembahasan bak TikTok nan. Watée lôn peugah niet puasa, sahaja lôn puasa singoh siuroe karena Allah Ta'ala, han sah lôn peugah, i komen inan meuribée komen salah ipeugah. Nyan sama dengan ureuëng hana beuet. Hana payah layani ureuëng hana beuet. Nyang beutôi niet puasa Ramadan, sahaja lôn puasa Ramadan singoh siuroe, ét nan ka jeuet. Nyang penting beuna seubut Ramadan. Meunyoe hana tatakyin Ramadan, geupeugah i dalam kitab I'anatut Talibin, iwoe keu puasa qadha, iwoe keu puasa nazar dan puasa sumpah. Makanya wajéb takyin. Mak Abu Rishi Leman mandum, droeneuh tamong syeuruga adalah deungon dua boh poin. Nyang keudua adalah puasa buleuen Rama. Nyang keulhée mak droeneuh tamong syeuruga. Kok mudah? Wa hafazat farjaha. Taat, wa hafazat farjaha, jaga keuhormatan rumoh tang. Nyoe nyang penting that. Jaga keuhormatan mak nyoe penting that-that. Droeneuh kawoe mak beuna neutôb ulée. Meunyoe siôn deuh ôk neuh geugantung singoh lam nuraka. Siôn deuh ôk geutanyoe ureuëng inong lam nuraka singoh geugantung lé Allah Taala, apalagi boh-boh langgoi deuh ateueh gob. Tapi gampông nyoe alhamdulillah mandum ureuëng pakai jilbab mak. Oh, malam nyoe inoe, inoe, inoe. Ikée kujak dakwah nyoe pat bak Kuta Mangfon na nyang hana pakai jilbab kujak bak keudè. Cukup palis ureuëng. Kan ureuëng inoe ideh bak Kuta Mangfon ideh, ideh, ideh bak phon di meunoe. Geuteuji buka aurat dikeue gob mak. Hana beuet, geutanyoe lakoe-lakoe lôn lakée meu'ah Abu adak gasa bacut. Geutanyoe hana talarang peurumoh teuh pakai jilbab. Hana tayue peurumoh teuh pakai jilbab. Bahkan bangga geutanyoe Abu, nyoe dosa akan droeneuh tanggong. Dayus droeneuh Abu, neubiarkan keluarga dalam berbuat dosa, neubiarkan aneuk dalam berbuat dosa, jangankan syurga droeneuh Abu, bèe syurga han teumeung com. Nyoe tanggong jaweueb droeneuh keupada mak aneuk miet. Droeneuh tanggong jaweueb keupada aneuk neuh. Apabila aneuk droe hana seumayang, apabila aneuk droeneuh hana seumayang, hana puasa, hana dan lain sebagainya. Apabila peurumoh droeneuh hana seumayang dan hana itôb aurat, nyang tanggong jaweueb droeneuh Abu. Membiarkan keluarga dalam berbuat dosa dayus. Ka hak ék geutanyoe tapeubuet keudroe, geumita teungku geutanyoe geuyue upah. Mak, Abu, geupeugah lam kitab lapan, nyang sering tabuet-buet nyang kitab Jawoe. Lam kitab lapan geupeugah, apabila han sanggob tapeubuet aneuk keudroe teuh, han sanggob tapeubuet peurumoh keudroe teuh, geuyue mita teungku inong geupeugah, beuya meutuléh lam kitab lapan, geuyue upah. Tapi sungguh mulia gurée geutanyoe, troh keunoe gurée geutanyoe, geuseumeubeuet geutanyoe, hana geupatok seudeukah dan hana geulakée seudeukah. Nyoe kon ladôm ureuëng gampông na nyang kuéh akai geuh. Nyan peurai teungku ka geupeugah beuet. Nyan gadôh ngon proyek, job nyan job. Peue job? Peurai job jak beuet. Bèk raya kitab geupeugöt han sanggob, mita péng, peubeuet keudroe, yue peupah. Na gurèe teuh geupeugöt beuet majlis taklim, geupeugöt beuet bak meulasah, ka tapeugah job teungku. Peue job teungku, ah? Hana job keu teungku. Teungku urusan seumeubeuet keupada Allah. Teungku urusan seumeubeuet bela agama Allah. Makanya mak, poin nyang keulhèe, droeneuh harus jaga keuhormatan. Harus neutôb ulèe droeneuh mak. Leubeh-leubeh mak, adak ikeue rumoh neuduek, nyoe ikeue rumoh neuh. Nyang pat jalan umum mak. Kôb jai ureueng inong daerah gob mak geuduek ikeue rumoh, geuadèe bajèe ikeue rumoh, geuron broh ikeue rumoh, jilbab hana geupakèk. Bahkan ureueng inong ngon bajèe éh malam, ya. Bajèe peue, ya? Bajèe peue keu bajèe nyoe? Bajèe papma, peue nan, papma. Piyama, bajèe piyama. Bajèe piyama kan, bajèe éh malam, daster, ya. Nyan geuteubiet ikeue rumoh geuron broh. Ikeue rumoh geuadèe ija, jilbab hana geupakèk, nyan droeneuh hareuem adak ikeue rumoh droe, kareuna nyan jalan umum, teutab droeneuh dosa. Meunyoe hana geutham lé lakoe, lakoe-lakoe droeneuh dosa. Nyoe Abu ingat beugöt. Kôb jai mak ureueng inong tamong nuraka mak, kon ureueng inong inoe mak. Ureueng inong daerah gob idéh. Daerah gob. Idéh langèt idéh inoe hana. Daerah gob idéh ureueng inong. Inoe kok göt-göt mandum mak kan? Kok hi dum muslimah hai daeu ai. Oh ma subhanallah, asoe syeuruga mandum ureueng inong inoe. Amin. Enteuk ho mak. Nyan mak nyang penting. Neutôb u, adoe ureueng inong, watèe geublah gulèe beungoh nyan. Eh, gulèe, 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 piôh, gulèe, piôh. Nyan awak meukat gulèe lam lampôh rumoh tamong. Ih, ih, irim. Ureueng na peureulèe ka gulèe. Geukheun nyan jilbab hana geupakèk. Ureueng inong saban ikeue rumoh, hai ikeue rumoh meubloe, peue masalah geupike. Lam lampôh rumoh boleh tamong mugèe nyoe. Awak meukat gulèe. Bajèe éh malam daster, daster raya takue. Man daster pat nyang ka ubit takue, bukon raya takue mandum nyan mak, daster. Geukheun lé kak na, "Nyan hai abang meukat gulèe, Bang Taleb, nyan boh labu nyan padub saboh." Ha, nyang geutikui nyan, "Boh labu nyan padub saboh nyan, Bakop." Abakop mata ka teuh boh labu laén. "Nyan boh labu nyan hai kak saboh 2 kilo." Mungken hai eu awak meukat gulèe. Mak nyan hareuem, nyan keujadian tapeugah mak nyan, Abu keujadian nyan. Makanya wajéb tham. Meubloe ureueng inong tôb jilbab, bèk ngon daster, ladôm daster beukah geutik nyan. Ka deuh taloe-taloe kutang inan. Eh, brek, brek, brek. Bajèe beukah geutik nyang bajèe you can see gitu. Nyang na mak bajèe you can see nyan. Na neupeu makna you can see? You can see nyan bahasa Inggréh. You can see. Troh bak ureueng Aceh, you can see geukheun. You can see watèe taboh makna, hai keunoe kajak ka eu bulèe geutiek kèe. Nyan makna you can see nyan. Makanya hanjeuet meunan, nyoe keujadian huköm lam keujadian lôn peugah. Kôb jai ureueng inong meuroh dum. Kôb jai ureueng inong hana tu'oh tôb urat. Ureueng inong nyang geutu'oh sagai pakèk jilbab, pakèk bajèe. Aurat teuhah. Makna aurat teuhah, aurat meubeuntuk aurat, nyan hareuem. Nyang geuyue tôb beuntuk aurat, kon aurat. Meunyoe tatôb aurat, tacok tanoh talipiek-lipiek mantong ka gadôh warna aurat. Nyang geuyue tôb beuntuk aurat. Ilôn bak saboh uroe mak ka lôn jak meubloe geukheun lé umi lôn. Abi, hai abi. Jih ka laén cara. Meunyoe geutanyoe teungku, abi. Ha, meunyoe ureueng-ureueng laén, sayang. Sayang, sini dulu sayang. Laén bahasa lah. Meunyoe ureueng kaya, kon sayang jih. Pap. Eh, pap. Apa, mam? Mam. Watèe sambông, pap. Biasa bak ureueng kaya nyang bahasa papi, mami, papi, pap nyoe, pap jih. Ka? Sehingga geukheun, "Neujak bloe gulèe siat." Lôn peudeb honda lôn jak, lôn ba honda lôn jak, lôn jak u Pantai Labu lôn mita gulèe. Troh keunan kareuna ilôn kalanganan, nyang meukat tempe, meukat gulèe inan pinggir jalan, inong janda mak. Inong janda saboh aneuk, oh, meudeh dari saboh aneuk inong janda. Ikei kadang-kadang kumpôi laén. Mah, meudeh jeuet. Sehingga lôn kheun bak kak janda nyang saboh aneuk nyan, "Kak, nyoe tempe nyoe model baru kah?" "Nyoe model baru." "Nyan nyang teubai nyan padub sikrek?" Hai peunoh nyang teubai kan na tempe, nyang teubai nyang lhèe krek 5.000. Oh, bèk kuto pikiran. Lhèe krek 5.000, na nyang sikrek 1.000, limong krek 5.000. Droe kan ureueng bloe gulèe. Lôn tanyong nyan tempe nyang teubai nyan padub sikrek? Nyan lhèe krek 5.000, 2.000 sikrek. Nyan nyang jéh, nyang jéh, 1.000 sikrek. Meunyoe keu droeneuh Teungku, nyang bi nam krek, seudeukah sikrek. Teungoh-teungoh lôn tanyong, lôn tanyong tempe, iklik aneuk geuh. Watèe iklik aneuk, geucok aju nyan boh labu, geusileueng aju keu aneuk geuh. Ikeu kèe bu sileueng. Ikèe topi geupakai. Ija kong geupakai, han kukalon, hana mangat. Kupaleng lé wie rana ureueng kalon. Hai keu tabu nyoe ureueng inong keujadian. Han kukalon, hana mangat. Watèe kukalon, ka mangat. Nyan ban ureueng inong jameun jinoe hana malèe lé. Oh, hana malèe lé. Watèe dara tajaga mahkota bèk tapeuleumah bak gob. Watèe dara geutanyoe tasalop bèk deuh bak gob, hana tapeuleumah aurat. Teutapi geutanyoe watèe na aneuk saboh, watèe dua boh aneuk, binen ikeu keu gob. Nyoe dau, jangankan syurga mak, bèk syurga geutanyoe hanto teuh apabila hana tatobat keupada Allah. Nyoe kôb jai abu nyoe, kôb jai mak ureueng inong, watèe taék mato sewa ladôm, ureueng hana muphom bah ileumèe, ureueng han geutem jak beuet, nyang geusileueng di aneuk ikeu-ikeu geutanyoe dum. Na'udzubillah. Makanya mak droeneuh adak ka tuha, ka 60 thon umu, 70 thon umu, teutap han jeuet peudeuh mahkota nyan keu gob adak ka tuha pih. Ha, hana soe galak, teungku, sabe-sabe tuha pun galak. Sabe tuha inan. Iji jatuh cinta nyoe han mungken ureueng tuha ngon aneuk dara. Nyang ka teuntèe jih saban-saban dara, saban-saban muda, saban-saban tuha inan. Makanya nyang taneuk peugah, tôb aurat huköm wajéb. Ka nyang keulhèe mak. Nyang keupeuet nyoe nyang teurakhir nyang han ék taamalkan biasa ureueng inong. Wa ata'at zaujaha. Taat keupada lakoe, droeneuh mak tamong syuru. Nyan ho nyang galak pintoe neutamong. Lapan boh syurga lapan mak. Lapan boh pintoe syurga. Droeneuh tamong syurga ho nyang galak. Aneuk gunci bak droe geujok lé Allah. Neutamong ho nyang galak. Neupiléh lapan boh tingkat syurga. Nyan hak droeneuh mak. Cukôp mudah mak droeneuh tamong syurga keutimbang kamoe agam. Mudah that mak droeneuh tamong syurga keutimbang kamoe agam. Deungoe lé, ha. Hai mak, ureueng inong paleng awai tamong syurga soe nan? Ureueng inong paleng awai tamong syurga soe nan? Aneuk duri. Geukheun lé Siti Fatimah bak Rasulullah, "Ayah, lheueh lôn ayah, na ureueng inong paleng awai tamong syurga?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Na aneuk." Lheueh gata aneuk, lheueh ubena dum peurumoh-peurumoh Nabi dum, lheueh peurumoh Nabi nyang paleng awai tamong syurga lheueh gata hai aneuk, nyang kon Nabi, nyang kon aneuk Nabi, peurumoh Nabi adalah Siti Mutiah. Makanya watèe na aneuk boh nan Siti Mutiah mak. Boh nan aneuk Siti Muti. Neucok tafaul, "Ya Allah, meunoe Siti Mutiah, ya Allah, ta awai tamong syurga, beumeunoe aneuk lôn tamong syurga." Nyang taneuk peugah, pura amalan nyang paleng hebat sehingga Siti Mutiah paleng awai tamong syurga. Peunasaran Siti Fatimah, geutanyong bak ayah, "Ayah, peue amalan paleng hebat that, sehingga Mutiah tamong syurga?" Jak kalon jak u rumoh keudeh, sehingga geulakèe idin bak Saidina Ali mak. Geulakèe idin. Watèe geulakèe idin bak Saidina Ali, sehingga nyang geuba aneuk geusaboh Siti Fatimah aléh Hasan aléh Husein. Karena aneuk Fatimah dua droe sagai, dua droe aneuk Fatimah. Geuba aneuk geusaboh aléh Hasan aléh Husein, lôn ka tuwoe bu lam ceurita nyan. Sehingga geubeudôh Siti Fatimah lé geulakèe idin bak Saidina Ali, geujak lah, geujak seutôt rumoh Siti Fatimah, karena geupeugah lé Rasulullah lé ayah neuh bak ujong kota Madinah. Sehingga geujak. Bèk teumanyong, meunyoe teumanyong habéh dakwah, karena jiôh geujak ngon dapak, ureueng jameun pane na Honda man. Bèk teumanyong, meunyoe teumanyong habéh dakwah haji, lôn teumeubiôh hai bacut. Teungku meulèe that, ka ada meulèe pih karena ureueng inong, pane jak langkah raya that ureueng inong. Ureueng inong jameun geujaga keuhormatan geuh, hana geujak langkah raya that. Nyan teungku beuthat su kah? Nyan su aneuk kan saboh, lé Hasan lé Husin. Jiôh rumoh Fatimah ngon rumoh Mutiah jiôh bacut. Ka troh. Tôp-tôp pintoe. "Assalamualaikum." Geujaweueb lé Siti Mutiah dalam, "Alaikumsalam. Siapa di luar, saya di dalam." Geujaweueb lé Siti Fatimah, "Saya anaknya Rasulullah, istrinya Saidina Ali Murtada, ibu daripada Hasan dan Husin." Geusalop jeundela lé Siti Mutiah, suap geusalop, geutôp lom, wap geutôp. Geukheun lé Siti Mutiah lam rumoh, "Fatimah, jaroe 10 di ateueh ulée, lôn lakée meuáh, lakoe lôn gohlom geuwoe, singoh mantong tagisa, mungken singoh ka geuwoe lakoe lôn." Tahe Siti Fatimah, teuingat geuh lam até, peue cit geupeugah lé ayah lôn, ureuëng inong nyoe paleng awai tamong syeuruga, sombong alaihi salam, rot na geuneuk tamong. Kareuna hana geupike panyang lé Siti Fatimah, geubeudôh geuwoe singoh geujak lom. Uroe keudua mak geujak lom. Geuba aneuk geuh saboh, alèh Hasan, alèh Husin, pokok jih hana teuingat lôn. Hai pané RBT jameun, bèk teumanyong. Idroe mangat duek-duek, neuhi-hi, ngiroe kumeuieng rumoh jih nyoe. Nyoe dak kumita cara, keuban cara kujép ié nyoe. Ié na dua boh empat, ié aqua ngon ié u, keuban cara kujép nyoe. Ka bèk teumanyong, nyoe teungoh geujak nyoe, jiôh bacut rumoh. Ka troh, tôp-tôp pintoe lom. Kali nyang keudua. "Assalamualaikum." "Kumsalam. Siapa di luar, saya di dalam." Geujaweueb lé Siti Fatimah, "Saya yang datang kemarin, anaknya Rasulullah, istrinya Saidina Ali Murtada, ibu daripada Hasan dan Husin." Geujaweueb lé Siti Mutiah, "Oh, oh." Geusalop lam jeundela mak, suap geusalop. Geutôp lom, wap geutôp. "Fatimah, lôn lakée meuáh, jaroe 10 di ateueh ulée lôn lakée meuáh, lakoe lôn gohlom woe." Geukheun lé Siti Fatimah i luwa, "Mutiah, lôn jak keunoe bak gata, hai Mutiah. Hana peureulée lôn keu lakoe gata. Lakoe droe ku Ali cukôp lagak, kôb gantông." Karab hi teungku nyan bacut. "Gantông that lakoe droe ku, peue lakoe kah, itam lakoe kah. Hana peureulée keu lakoe gata lôn. Teutapi lôn lakée meuáh, wahai Fatimah, amanah lakoe lôn, watée geujak mita keureuja, bék na agam laén nyang tamong u rumoh." Tahe Siti Fatimah. Geukalon wie hana agam laén. Geukalon uneuen hana agam laén. Peunasaran, geukalon likot. Hana agam laén. "Hana, hana, Mutiah, buka aju pintoe." "Nyai sampéng gata nyan." "Oh, aneuk manyak ubé krup nyoe. Lakoe lôn watée geujak hana geupeugah ubé krup ubé bacé. Nyan agam bukon?" "Nyoe agam, meunyoe meunan lôn lakée meuáh." Geubeudôh Siti Fatimah geuwoe mak. Nyoe ban Siti Mutiah amanah lakoe hana geuteubiet dari rumoh apabila hana idin lah. Hai mak, geupeugah dalam kitab Irsyadul Ibad, keuwajiban droeneuh dua macam, wajéb droeneuh taát keupada lakoe dua macam sagai. Nyang peurtama, neukhadem lakoe neuh watée malam, neuboh beudak keu lakoe neuh watée malam, neuboh cilak keu lakoe watée malam, neuboh lip keu lakoe neuh watée malam. Ureueng inong ladôm kon mak, ureueng inong daerah gob, daerah gob. Abu daerah gob ureueng inong. Nyan meunyoe geujak bak pesta abu, oh ya subhanallah hi gu. Tapike si bidadari turun dari langét. Bagah bacut. Bèk ilèe siat teuk teungoh kupiléh jilbab ya. Ureueng inong, ureueng inong kombinasi kheueh. Meunyoe jilbab ijo, geucok jilbab lam lamari, sab, geucok jilbab ijo, pam geuti. Jilbab ijo, rok ijo, kutang ijo. Troh bak kolor, kolor ijo. He! Ka, kombinasi ureueng inong. Beda ngon geutanyoe agam, mak, abu. Geutanyoe agam kadang topi itam. Bajèe ka putéh, ija krông ka kunèng ladôm geutanyoe. Peureuseh hi lagèe dukon pakaian. Ureueng inong kombinasi. Meunyoe pink-pink mandum nyan, nyan troh data dalam pink geuh. Ha, bajèe dalam mah nyoe jih. Pink mandum, serba pink. Nyan watèe geujak bak pesta ureueng inong, ya subhanallah. Bak geupiléh bajèe tapreh troh meusijeum geutanyoe habéh bak taduek tapiep rukok meudua bak ka lom lheueh ureueng inong. Oh, pakai bacut. Nenek cantik dah geuboh lip ya. Geuboh lip, geuboh pui keu nyan, pui nyan, losok semen pun nan ya. Les on pun nan ni. Oh, los an, le las an, aku depu iro. Pada depu abu dua alat kosmetik ureueng inong. Nyan pui keu nyan MS Glow keu na. Siang malam nyan hana meudupu nan bi. Nyan watèe geuteubiet malam, meunyoe ngon lakoe geuh lagèe nyan peulét hi geuh. Meunyoe geujak ureueng inong bak pesta, ya subhanallah lagak abu. Meunyoe ngon peurumoh deungon lakoe di rumoh, peureuseh lagèe mak lampir. Igoe hana geusikat, ôk lagèe nyan peulét. Watèe geupeuleueh nafah até, wah, lagèe bèe nafah naga. Ngon lakoe lagèe nyan. Nyan hareuem mak, nyan hareuem droeneuh. Kareuna geuyue meucanték keu lakoe neuh. Oh, lakoe neuh pat. Nyoe geuyue meucanték-canték ateueh lakoe droeneuh, kon watèe jak. Ureueng inong hansép kaca pion, hansép ceureumen dalam babah kaca pion bak honda nyan. Nyan, oh, ka bèrèh, barô ék. Nyan di ureueng inong bak geumeusolek, meunyoe geujak bak pesta, meunyoe geujak bak khanduri, ya subhanallah lagak. Tapi meunyoe ngon peurumoh geuh meunan-meunan lam rumoh tangga, nyoe mak hanjeuet mak. Euk mak. Siti Mutiah, watèe geujak lakoe jak mita keureuja, geuintat bak pintoe rumoh. Hareuem teubiet dari rumoh apabila hana idin lakoe. Nyan Siti Mutiah. Beda ngon ureueng inong jinoe abu. Kadang abu geutanyoe tawoe i blang, hék tawoe i blang, takheun bak si nyak. Nyak, mak keuho? Mak idéh bak rumoh Kak Ti deh. Maka na até kuwoe hantom na i rumoh. 24 jeuem ijak. Sehingga geutanyoe abu hék tawoe keureuja tadong bak pintoe likot tahôi keuran. Oh! Oh! Hai nyoe rumoh pintoe likot, depan rumoh Kak Nabon geujak duek, geujak kutée keudroe. Pane di? Pane di geudeungoe? Geuseuôt lé peurumoh geuh. Puna ilée, ak nyoe bang kujak. Geukheun lé lakoe, duek ku. Nyang geuwoe maté ma gah geuwoe, geuduek inan. Ak nyoe bang kujak, inan bu inan yub tutôp sangé ka lheueh kupeuduek. Geubeudôh lakoe, geubuka tutôp sangé. Watée geukalon teungoh pajoh-pajoh bu nangka ie mata janda kuah. Teungoh pajoh-pajoh tabeue, geudong lom, geuhôi lom, geudong bak pintoe. Oi! Putana ilée! Sidroe po tapeuduek. Inan ilôn keu dapu inan. Di dapu-dapu jameun mak na teuingat. Dapu tanoh. Ladôm dapu tanoh na nyang yub, na nyang gantung, geupéh papeuen, geupeuduek tanoh ateueh, barô geumagun, geupeuduek bata. Nyan dapu jameun puréh ôn ui sampéng. Buloh nyang ngon peudeh-peudeh apui. Ka meunan jameun peudeh apui ngon buloh. Nyan jameun, aneuk manyak jinoe, aneuk dara jinoe, meunyoe tayue peuduek bu ngon dapu jameun. Nyan sampai singoh beungoh hana masak bu dah. Nyan aneuk dara jinoe. Ureueng jameun nyang meunan cara peudeh ilôn, kôp teuingat masa aneuk lôn. Geupruh apui, geucok puréh ôn u, geucok keureutah geutot. Bak geurukih-rukih inan pat ipeuduek ilée, sira. Mumat ék mi. Watée mumat ék mi geucom. Ék mi aga. Nyan tabiat ureueng Aceh. Asai mumat ék mi com. Mumat ék manok teungoh taduek. Ék anok. Oh nyoe ék manok. Nyan tabiat ureueng Aceh. Cungke ceumeukam, di cungke com. Nyan tabiat ureueng Aceh, abu hanjeuet hireuen lé. Nyan hai tabiat ureueng Aceh, ada geurak ék. Sab geurak ék. Oh, ma mantong mubée bieu teuk. Peue tacom. Jih bée geupeumah, asai ka reukeuet. Nyang ka geupeumah hana payah com bée keudeh. Tabiat ureueng Aceh, peue nyang geumat com. Nyan hana puah geuh. Ka keuh watée mumat ék mi nyan, geubeudôh lakoe geutanyoe, Geujak keudeh u keudè matang geujak pajoh bu. Keubeutulan nyang meukat bu inong janda. Ka keuh pajoh-pajoh bu hai, cuman abu peulayan, mak peulayan, meunyoe peulayan cungke igoe na inan, tisu na inan, ie na inan, dumpu na inan. Ya, nyan ban peulayan di keudè. Bak tanyong-tanyong lé pajoh bu nyan nyang inong nyang bunoe nyang beuet bu nyan soe nyan? Nyan aneuk lôn nyan. Oh, ka rayeuk, ka glah lhèe SMP, oh, mang, kupike hana aneuk neuh. Ya. Bak that-that ék nyan lakèe nomor HP. Watèe lakèe nomor HP, meukawen lah ureueng inoe gampông Paloh ngon inong janda matang. Geuteupeue lé inong Paloh disinoe, geujak bak jalan geusilak androk geuteumeunak, "Lakoe paléh!" Nyan teubiet su keu lakoe mak. Jangankan syeuruga droeneuh teunak lakoe, bèe syeuruga hanto droeneuh mak. Hai mak, kiban han geumeukawen laén lé. I rumoh ka lagèe hi ka tron Thailand. Meurah alaihi salam. Roh dan meukawen laén, Abu. Meunyoe lôn peurumoh lôn, watèe kuwoe dakwah malam, watèe kuwoe uroe ho nyang kujak. Meunyoe geutanyoe hana gèt ilèe ani dihantom na i rumoh, sang meunyoe lôn peuet kumeukawen, Abu. Droeneuh hom. Ilôn peuet kumeukawen. Han bahagia teuh tawoe hèk hana ureueng inong. Teungku, tagun bu nyan keu urusan kamoe inong. Soe peugah? Soe peugah tagun bu keu urusan inong? Soe peugah? Ubé raya kitab lam Nasaihul Ibad, halaman 98, jeuet lom kitab yue lom bak abi nyan. Wa yajibu geupeugah inan, wajéb teuhadab ureueng inong taat di ateueh peurintah lakoe, taatu li amrihi geupeugah inan. Ureueng inong wajéb taat ateueh peurintah lakoe. Geukheun lé lakoe teuh, "Hai, tarah bajèe lôn siat." Apabila droeneuh mak hana neurah, kareuna nyan peurintah bagi lakoe droeneuh, droeneuh hareuem, dosa neuh. Geukheun lé lakoe, "Oh, tagun bu lôn siat." Geupeurintah nyan, ata datang dudoe ikheun. Nyan apabila hana tem tagun bu, teutab droeneuh dosa. Ubé raya meurumpok lam kitab Nasaihul Ibad halaman 98. Iyup that-that jeuet lom nan. Wajéb droeneuh mak di ateueh peurintah lakoe. Peue nyang geupeurintah? Ka muphom mak? Bèk pike tagun bu nyan bu ureueng inong, bu ureueng agam kon. Man Teungku Barokah geupeugah ureueng agam. Beutôi, nyang dasar watèe kamoe agam. Tapi meunyoe geupeurintah lé lakoe, droeneuh wajéb patuhi. Apabila droeneuh taat keu lakoe, lapan boh pintoe syeuruga neutamong. Woe lom bak that bunoe, geuwoe lah Siti Fatimah, uroe nyang keu lhèe geujak hana geuba aneuk geuh. Saboh teuk ceurita. Sehingga meugeubak geujak sidroe geuh. Tajam bacut geujak, kana sidroe geuh. Nyoe surah basa geutanyoe ka dige dibacut lah, tapi Siti Fatimah hana dige geuh. Ka troh dodok pintoe, uroe keu lhèe geujak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa di luar? Saya di dalam. Geujaweueb lé Siti Fatimah. Saya, lhèe uroe ngon uroe nyoe ka, anaknya Rasulullah, istrinya Saidina Ali Murtada, ibu daripada Hasan dan Husain. Oh, buka pintoe ayue. Geusalop lé Siti Mutiah. Suak, geutôb lom. Watèe kalon hana geuban, baru geubuka pintoe ureueng. Please sit down. Anu peue arti? Bahasa Inggris nya. Please sit down. Silahkan duduk. Geukheun lé Siti Fatimah. Yes. Ya, ka meurumpok du ta. Payah tamita cara. Geukheun lé Siti Mutiah. Fatimah, ka lhèe uroe tajak ka, tajép ie lé, jeuet ka grah ka bunoe ka. Bismillah. Bèk neuhieng hai. Idroeneuh ureueng jép ie neukhém kan. Jai geujép bacut, jiôh bak geujak hék geuh. Jép lom lé. Lhèe uroe bak geujak. Mamèh u muda neujép lom. Bismillahirrahmanirrahim. Hék geumaha jiôh bak geujak. Dari Pandan Labu geujak, geujép lom babeh ureueng. Nyan, teungoh geuduek Siti Fatimah mak kan? Nyoe inan jih teungoh geuduek tadi. Nyang hireuen Fatimah, Teungoh geuduek sibadan geukalon bak meja makan, na andok sikrek, na sinut saboh, na kipah saboh. Jameun kipah jameun situk na, mak. Situk nyang peugah kipah. Ingat mak, kan? Pan ingat hiur jameun tu. Geutanyong lé Siti Fatimah bak Mutiah, "Mutiah, watée geukalon rumoh cukôp meusaneut, mak?" Rumoh meusaneut, geupeugah lé lakoe cukôp raya meusaneut, gleh, ya masya Allah, lagak that, subhanallah. Taneukalon bak rumoh Siti Mutiah, meusiôn laba-laba ata na. Umpung keuraleuek laba-laba hana gleh that-that. Beda mak ngon rumoh geutanyoe mak. Rumoh geutanyoe watée tajak tatanyong, "Hai kak, nyan laba-laba kok jai gam dipék-dipék?" "Eh, teungku, nyan kok gét, nyan kok ubat teutak." Ha, laba-laba kok ubat teutak, nyang peudara aju ubat teutak. Ka keuh geutanyong, "Fatimah, Mutiah, nyan ija andok keupeue?" "Ija andok nyoe adalah lôn preh lakoe lôn bak pintoe rumoh. Lôn sambot lakoe lôn watée geuwoe. Lôn cok lakoe lôn, lôn peusuet bajée lakoe. Lôn peusuet luweue lakoe, lôn ba umon lakoe lôn, lôn sumanoe lakoe lôn." Meuanggok Siti Fatimah teungoh geuduek, "Wajar, wajar, wajar, wajar," geupeugah lé ureueng inong nyoe, lé ayah nyoe, "Ureueng inong nyoe paleng awai," lé ayah lôn, "Ureueng inong nyoe paleng awai tamong syeuruga." Meuanggok Siti Fatimah, "Mak, Abu, ureueng syik lôn banmandum. Eh, Abu, kutanyong bak droeneuh. Na tom peureunah droeneuh woe keureuja, neuwoe blang, neuwoe lampôh, neuwoe jak keureuja, geuseumanoe lé Maihani droe, na, Abu?" Hana. Hantom seumanoe lakoe, mak. Astagfirullah. Eh, lakoe ni, jeuet syeuruga, ya. Nyan adak itam-itam nyang ka tuha tinggi-tinggi syeuruga, ya. Eh, syeuruga nyan, kalon ni syeuruga nyan. Hai teungku, nyang kan syeuruga lakoe lôn, lakoe droeneuh syeuruga nyan. Adak itam-itam nyan syeuruga. Hana syeuruga itam, geupeugah. Geupeugah lé Rasulullah, "Aneuk, inna riza zauji huwa riza Allah." Wahai aneuk, riza lakoe riza Allah, wa ghazabu zauji huwa ghazabullah. Murka lakoe, hai neuk, murka Allah. Apabila neuk murka lakoe, Allah murka, seunang lakoe, Allah seunang, gata tamong syeuruga, hai neuk. Itu kata Rasulullah kepada Siti Fatimah. Mak, riza zauji huwa riza Allah, wa ghazabu zauji huwa ghazabullah. Riza lakoe droeneuh mublôh tamong syeuruga, murka lakoe droeneuh mak, droeneuh tamong nuraka. Apabila neukheun keupada lakoe, "Teulah kumeukawen ngon droeneuh, teulah." Peue jeuet teulah? Ka limong boh aneuk ka teulah. Iteubiet bahasa teulah lam hadis Nabi geupeugah, "Ma min imra'atin qalat li zaujiha, ma ra'aitu minka khairan illa ahbatallahu amalaha sab'ina sanah, walau taqumun nahara wa taqumul laila." Arti taboh makna, apabila ureueng inong iteubiet su keupada lakoe, "Ma ra'aitu minka khairan," tidak senang aku melihat pada dirimu, teulah kumeukawen ngon droeneuh, illa ahbatallahu amalaha sab'ina sanah, han geutong amalan droeneuh mak, han geutong seumahyang droeneuh mak, walau taqumun nahara, neupuasa droeneuh mak, wa taqumul laila, neuseumbahyang mak tahajud uroe malam, neupuasa sunat Senin Kamis, hana yum ibadah droeneuh, 70 thon geuhapus ngon bahasa teulah. Apakah pulang bahasa geutanyoe keu lakoe teuh, takheun berarti tayue taleuek droe teuh, tayue cre droe teuh, tateunak lakoe, nyoe mak, jangankan syeuruga lagée lôn peugah bunoe, bée syeuruga han droeneuh. Makanya, syeuruga droeneuh mak cukup mudah, ye pat blah uneuen droeneuh mak. Nyan blah wie droeneuh, nyoe syeuruga muboh. Watée droeneuh mak neujak, lakoe droeneuh neujak keureuja, neubeudôh, neujak intat bak pintoe rumoh, neucom jaroe peurumoh. Muah, neucom. Hai lakoe droeneuh peumalée neuh. Hai mak, tacom jaroe lakoe ubé raya geubi pahala. Ubé raya geubi pahala tacom jaroe lakoe lam kitab geupeugah. Droeneuh mak ureueng inong paloh nyoe hana péng ngon neujak Tanoh Suci. Tanyoe gasien teuh. Tajak u Tanoh Suci hana péng tajak com Hajar Aswad. Tacom jaroe lakoe geupeugah lam kitab, ibarat lagée ka tacom Hajar Aswad. Lagée ka tacom Hajar Aswad. Pulang lakoe lagée leumbah meunoe itam hi Hajar Aswad. Eh, lakoeku Hajar Aswad sudah pulang. Muah. Hai mak, nyan huköm. Oh, huköm ah. Makanya lakoe neupreh, lagèe Siti Mutiah neupreh amalan hebat, geukhadem lakoe sagai. Watèe lakoe keureuja geuintat bak pintoe rumoh geucom, watèe woe lakoe geusambot deungon peunoh kasih sayang. Nyan buet sagai, hana amalan hebat, mak. Makanya droeneuh peulaku singoh beungoh. Na teuingat keu peugah Teungku Buklam. Dah cara keuneuk cem. Cok aju. Ma, bèk terasi jaga cara. Adak bèk terasi, teutap nyan syurga. Makanya mak geutanyoe com jaroe lakoe, ibarat lagèe tacom Hajar nyan ban raya geubi pahala. Meunyoe gohlom taamalkan, mulai singoh beungoh, woe, jak intat peurumoh bak pintoe rumoh, com jaroe, watèe woe com jaroe, nyan ban fadilah mak geutanyoe taat keupada lakoe.